Yie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh duqv meih, yie gengh horpc njoux. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh hnyouv buangh oix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maaih gunv buangh kouv ga'naanv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv bun mbuo buangh ih muonz benx longx haic nyei muonz oc. Mbuo haiz haiz duqv nzuonx daaih buangh doic. Fin-saeng yaac daaih taux yiem naaiv. Ih hnoi fin-saeng nyei background nzueic haic oc. Laah, bun ziangh hoc meih zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz. Laengz zingh oc, gorngv kaeqv aac. Yaac zorqv yie bun taux fin-saeng oc, fin-saeng aac. Maengc orn ndorm yiem Meiv Guoqv bun taux mbuo yietc zungv. Nor zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haengh zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax saeng-7, 2021, mbuo buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz yiem naaiv deix camv mbuo juangc jienv hoqc hiuv fai caax mingh taux eix leiz caux fiem-fingx oc mienh muoz. Hnangv naaiv nor a'hneiv haengh aengx zipv mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh mienh muoz, meih mbuo dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih. Mv gunv yiem orqc, yiem naaiv Taiv deic nyei fai, yiem Laauv deic fai, yiem Janx-Zei Guoqv fai, Meiv Guoqv fai, Canada fai, yiem haaix norm dorngx yaac baac, dongh meih mbuo ih muonz duqv bieqc naaiv daaih fai nqa'haav duqv bieqc daaih muangx nyei orqc, laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo camv yietc zungv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc. yie mbuo gengh za'gengh a'hneiv haic dongh duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor yiem norm qangx orqc bun fin-saeng gorngv deix waac buangh mbuo mienh muoz ndaangc oc. Baengh orn yiem Meiv Guoqv deic-bung, benx ndo wuov nyei tiuv ziangh hoc nyei hnoi, Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx ndo wuov tiuv i nzunc ziangh hoc. Ndo wuov ih ndorm nor yie mbuo suiv daaih nza'hmien maengx yietc norm. Hnangv nor nor yie mbuo mv bung aengx gauh nziouv deix mbuo bung yietc norm. Mv baac longc hnyouv haic duqv buangh mienh muoz-doic orqc. Mbuo maaih nyei qangx za'gengh benx ndo wuov maaih jaax-zinh haic, dongh wuov zinh nyaanh mv haih maaic mv duqv. Maaih ziex nyungc zinh nyaanh haih maaic duqv, mv baac ziangh hoc se benx yietc nyungc zinh nyaanh maaic mv duqv. Mbuo aengx borqv jienv hnangv wuov lai jiem fin-saeng gorngv nor, mbuo borqv jienv hoqc taux ndo wuov jiu tong nyei jauv. Mienh muoz-doic buatc yie nyei background ganh nyungc deix dien weic zuqc ndo wuov jiu tong nyei jauv se beiv hnangv mbuo jaax jouh. Hnangv nor mv gunv mbuo jaax jouh yiem domh mungv fai mbuo yiem laangz, mbuo longc haaix nyungc jaa-sic jaax mbuo nyei jouh, mbuo yaac qiemx zuqc jiu tong. Hnangv nor ih muonz mbuo aengx borqv jienv mingh taux ndo wuov jiu tong nyei jauv. Fin-saeng, naaic dien ih muonz benx da'yietv, ih hnoi benx da'yietv hnoi dongh tiuv ziangh hoc fai? Zeiz nyei, ih hnoi benx daauh hnoi tiuv ziangh hoc. Liuz mingh taux aengx bieqc ndo wuov siang-hnyangx feix hlaax nyei dorngx mbe, aengx ndo wuov nyei aengx suiv mingh wuov ndaangc. Yie hnamv daaih dauh baav mienh nor mv mengh baeqc gorngv tiuv ziangh hoc naaic se hnangv haaix nor orqc. Mbuo, yie mbuo Taiv deic, yie mbuo Asia mv bung naaiv, yiem Laauh deic, yiem Janx-Zei deic nor mv maaih tiuv ziangh hoc, daaih ziangh hoc daaih fih hnangv nzengc. Meiv Guoqv maaih tiuv ziangh hoc. Meiv Guoqv nduqc norm deic-bung hnangv lorqc, nduqc norm deic-bung tiuv ziangh hoc weic ndo wuov lungh hnoi ndaauv lungh muonz nangv, aengx ndo wuov deix hnoi mbuo aengx tiuv benx ndo wuov lungh muonz ndaauv lungh hnoi nangv nor, ninh mbuo oix suiv daaih hnangv nor puix bun mienh bieqc cuotv nyei jauv gauh mbienc gauh hungh hec deix nor. Mv baac maaih camv nyungc nyauv nyei orqc, za'gengh nyauv camv nyungc, nyauv taux ndo wuov beiv taux domh nyauv nor, ciex ndaix, ndo wuov ciex ndaix nyei ziangh hoc naaic ndo wuov tong lungh ndiev naaic ninh nyauv norm dorngx. Liuz ih zanc Vice President wuov dauh janx ninh gorngv oix, mv oix suiv aqv, oix yiem suiv horpc ndo wuov lungh ndiev nyei ziangh hoc liuz yiem dingc. Liuz mv oix suiv aqv nor, mangc gaax baeqc fingx mienh nor, ndo wuov haih ndo wuov ginv duqv hingh nyei fai, haih gorngv duqv hingh nyei fai. Yie ganh mv baac mv oix hnoi suiv ziangh hoc daaih zoux bun njormh nyei jauv yaac aqc, zoux gong nyei jauv yaac aqc. Ziex nyungc naaic mbuo zuqc yietc hnyangx suiv i nzunc naaic gengh aqc haic. Suiv nzunc mingh wuov ndaangc, suiv nzunc nzunc nqa'haav nqaang. Yie haiz deix ndo wuov, ndo wuov mienh gorngv, hnangv gorngv ndo wuov lungc douz zoqc deix fai? Se gorngv mbuo tiuv ziangh hoc nor koi douz lo haaix, yietc norm deic-bung koi douz zoqc deix fai nor, za'gengh gorngv, hnangv gorngv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, siou duqv zoqc, siou duqv camv haic nyungc. Weic zuqc mv zuqc lungc douz camv, zanv duqv camv haic, zanv duqv camv haic. Douz jauv hnangv daaih norm dorngx daaih maaih deix fai. Mv baac mv tengx lorqc, weic zuqc kungx Meiv Guoqv ganh zoux hnangv, ganh norm guoqv ninh daaih ei jienv naaic mingh nor, kungx yietc norm ziangh hoc nyei hnangv naaic, yaac mv tengx duqv mbuo saeng-eix nyei jauv ndongc haaix camv. Mbuo zungv guangc camv gau. Dongh yietc norm ziangh hoc naaic mv haih dapv duqv nyungc lorqc, mv haih tengx duqv nyungc ndongc haaix. Dongh ninh mbuo oix tiuv deix nor, ninh mbuo dorn deix waac daaih gorngv fai oc. Zeiz nor. Nor laengz zingh oc. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, bun mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc juangc jienv zoux se fungx zatv fungx cuotv bun mbuo nyei doic, bun mbuo jiu-baang doic, bun dauh dauh oc, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangx doic nyei jauv. Zatv fungx mingh bun dongh ninh mbuo maaih jaa nyei mienh oc. Maaih jaa nyei mienh mv baac muangx duqv nyei oc. Weic bun ninh mbuo dingc hnoi maaih jaa daaih ninh mbuo haih dorh naaiv deix waac, dorh naaiv deix hoqc hiuv nyei jauv mingh longc yiem ninh mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz, meih mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih maaih camv dauh nyei maaih wuov dorc orqc, dorh muangx yiem wuov orqc, I^maa^nu^en jiu-baang orqc, maaih Manv Seng Saeqv Paanh, maaih Yokc orqc. Hnangv naaic nor ninh gorngv, Yokc gorngv, Ov, mbuo yie hnangv jangx yiem yietc norm laangz duqv gapv zunv hnangv juangc norm laangz nor orqc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem ziex bung ziex loc nyei, mv baac ih muonz mbuo duqv maaih qangx daaih gapv zunv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Aengx maaih dauh Liuz Lakv oc, a'hneiv zipv orqc, yietc zungv bieqc daaih วราพร แดนเทิดไทย orqc, aengx caux jienv naaiv nyungc Chin Taux Tan orqc, Việt Nam nyei mbuox nor tov zuiz orqc, doqc maiv nangc haih oc nor tov zuiz orqc. Maaih ziex dauh nyei duqv fiev bieqc daaih orqc, caux jienv ชมพูนุช oc. Hnangv naaic nor ninh gorngv, ชมพูนุช gorngv, Mv dungx kuv oc, mbuo maaih dingc ziangx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Orqc, weic muangx hmuangv doic nyei jauv, njaaux nyei jauv. Maaih naaiv dauh orqc, Sudaa Saeqv Deix yiem Lauv Sipv laangz orqc, Sen Fin Gorx yiem wuov jiex orqc, Namx Luqv laangz, สันติภาพ jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor yaac a'hneiv nyei zipv mbuo dauh dauh oc. Dorh Goiv orqc, Goiv พลอยวิเศษกุล yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh nyei. Gorqv-kaeqv maaih deix haaix dauh fai? Zinh zaangv wuov ชมพูนุช ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng oc. Nor ninh gorngv jiez sin fin-saeng, mbuo zuqc fin-saeng jiez sin nziouv norm ziangh hoc kouv dien nor tov Tin-Hungh tipv qaqv nor ninh gorngv. Maaih mv dauh ndau wuov naaiv orqc, พงษ์ศิริวิโรจน์ oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac aengx caux maaih dauh ndau wuov Janx-Zei mienh muoz lorqc, ninh gorngv Wang Wangc nor bei, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Ninh bun norm hiuv qaqv daaih. Aengx caux dauh Faam Saeqv Deix, ninh fiev Saeqv Daan mv baac mbuo mienh daaih doqc Saeqv Deix bei oc, Faam. Oc, laengz zingh oc. Aengx caux dauh Buv Ziouv, Buv Ziouv bei lorqc, Buv Tiou. Aengx caux dauh Chin Ndaa Laa, ศรีพงศธร Jin Ndaa Laa, Jin Ndaa Laa, Jin Ndaa Laa orqc. Jin Ndaa Laa. Jin Ndaa Laa. Aamen orqc. Caux dauh Muangx Fuqv, Muangx Fuqv benx yietc dauh muoc orqc, ndau wuov yiem Korng Laan orqc, zinh ndaangc yiem biauv yiem fatv nyei, naaiv ninh jangc dorn heuc ndau wuov Cengx Tien orqc. Tov bungx jangx taux, bun jangx taux meih nyei jangc dorn oc. Muangx Fuqv, Cengx Tien benx yie benx njaaux doic. Hnangv nor, naaiv aengx maaih dauh orqc, ninh gorngv Zem naaiv a'hneiv zipv oc, naaiv Jiem dorn, naaiv Jiem Saeqv Paanh, aengx caux ziex dauh nyei orqc naaiv. Maaih Feix Yien dorh orqc, Feix Yien Saeqv Paanh, gorqv wuov gorqv-kaeqv nyei muoz-doic wuov, Luc Zou Gorx nyei m'sieqv dorn orqc, Feix Yien naaiv. Nyei ndau wuov Luc Nziex. Oc, caux jienv naaiv dauh orqc, dorh จิรพร orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, Yang Cun Orn orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv buangh doic เชิดศักดิ์ Saeqv Deix, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv meih mbuo mv deix yietc zungv. Zanc-zanc caux jienv bieqc naaiv daaih, Gan Si Ni orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, caux jienv buangh doic. Oc, Liuz Sin fin-saeng mv baac bieqc naaiv daaih oc. Fin-saeng gorngv, longc hnyouv aengx duqv buangh mienh muoz oc. Orqc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih orqc, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz Sin fin-saeng fiev daaih bun mbuo oc. Naaiv orqc, fin-saeng gorngv deix laengz zingh waac jiu tong deix orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh jiex dauh. Aengx caux jienv Naix Zou Yangh orqc, Naix Guon fin-saeng nyei aa maa orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Aengx maaih แม่มุกดา, laengz zingh oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, Lu Lu yaac duqv orqc, bieqc naaiv daaih oc. Gorqv-kaeqv, Lu Lu duqv taux biauv nyei fai? Daaih mv gaengh taux biauv nyei mv bei orqc, Lu Lu. Korv-lienh haic ninh nzuonx daaih duqv yietc, yiem Meiv Guoqv nzuonx daaih duqv yietc hlaax, bieqc guoqv daaih duqv yietc hlaax nor orqc, mv baac mv gaengh taux biauv. Aav lamh duqv yietc hlaax. Ih hnoi duqv yietc hlaax, yietc hlaax mingh lo duqv 30 hnoi mangc gaengh taux biauv. Ih zanc naaiv Lo Cing orqc, Lo Cing gorx, Lo Cing Ciouv Caan yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Nor a'hneiv zipv mbuo yietc zungv. Aengx caux jienv naaiv dauh orqc, youz ninh, youz Paan Aa Saan ninh gorngv a'hneiv haic aengx duqv buangh mbuo yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaic nor, tov ceix fuqv. Ninh yaac gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie nyei dorn oc. Ninh butv haa caux butv juangv, ih zanc corc yiem jienv ndie-sai biauv nyei nor, ndie-sai yiem jienv ndie-sai wuonv orqc. Dangh mbuo yaac maaih buonc jangx taux yaac daux gaux weic deix naaiv deix. Gorngv taux daux gaux weic nyei yiem naaiv mbuo maaih, aengx maaih eix zipv deix dien haaix dauh fai? Orqc, cingx daaih maaih dauh heuc Lai, heuc Lai Waanc, Lai Waanc nor. Ninh gorngv ninh ngongh deix lai mingh duqv ih hnoi aqv. mv nzuonx biauv nor, ninh gorngv heuc mbuo tengx daux gaux. A'ndorm ninh heuc daaih lorqc, ninh gorngv heuc mbuo tengx daux gaux oc. Ninh gorngv ih hnoi ninh mingh lorz ngongh. Naaiv ninh mbuo maaih camv dauh nyei mingh lorz ngongh nor, mv baac nziex buatc mv buatc mv bei. Ninh gorngv dangh buatc daaih mbuox, mv buatc daaih mbuox, mv gaengh haiz ninh mbuo mbuox. Tov daux gaux weic deix. Ok. Aengx hnangv naaiv nor yiem norm dorngx yie div mbuo dorh mbuo maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv dauh orqc, maaih i ziex norm hoc-dauh Lai Waanc Ngongh Dingx Laaih orqc, duqv i hnoi aqv orqc, lorz mv buatc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv haih lorz duqv buatc. Naaiv Bungx Saan Mueiz orqc, ninh sin mun hnangv ga'naaiv baqv jienv nor, hnoi baqv yaac longx, hnoi baqv yaac kouv nyei nor orqc. Liuz caux Zen naaiv dauh, mbuo yaac jangx taux naaiv dauh orqc, ninh gorngv Panh Aa Saan orqc, ninh dorn maiv longx butv juangv butv haa daaih yiem jienv ndie-sai wuov. Aengx caux jienv orqc, mbuo aengx jaa taux jangx taux wuov dorc orqc, Liuh Ziou orqc, aengx caux dongh wuov dorc Liuh Ziou, dongh ninh benx piom nyei baengc wuov orqc, za'gengh mv longx mbuo jangx taux daux gaux weic. Aengx jangx taux Muangh Loc orqc, fih hnangv nyei dongh mbuo zanc-zanc daux gaux weic jiex daaih wuov. Ih hnoi faaux jiex norm luqv nangx zoux leiz-baaix yaac haiz div fienx gorngv ninh daaih za'gengh gaengh longx deix se ndiux jienv mbuoqc nyei orqc, bungx njaam waaic guangc yiem wuov piom bungx cuotv orqc. Hnoi aengx daux gaux weic Muangh Loc. Yaac aengx fih hnangv nyei jangx taux yaac aengx daux gaux weic orqc wuov dauh Gauv Wangc orqc wuov naaiv zoih dorc yiem wuov Namh Lakv daaih nyei dorn wuov, mbuo yaac daux gaux weic dongh ninh jangx ga'naaiv yiem wuov gorngv-famv orqc. Hnangv nor mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv nor yie orqc div mbuo dorh jienv mbuo daux gaux weic mbuo yietc zungv yaac duqv haiz nyei yaac gapv hnyouv caux jienv daux gaux weic naaiv deix oc. Mbuo gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv. Meih zoux duqv nyungc-nyungc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih, tov meih ganh tengx, tov meih ganh dorh yaac korv-lienh jangx taux naaiv da'yietv dauh se Lai Waanc. Ninh bungx ngongh liuz, ninh nyei ngongh dingx laaih duqv i hnoi aqv. Ninh lorz maiv buatc Ziouv aac, Ziouv, mv hiuv duqv ngongh yiem haaix, dorngx jauv mingh fai, fai maaih janx-zaqc daaih zorqv fai, daaih nimc fai, yie mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh zungv hiuv. Tov Tin-Hungh ganh tengx, bun qaqv, bun cong-mengh, bun za'eix Lai Waanc mbuo, bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc ninh mbuo ngongh oc. Weic zuqc ninh mbuo ngongh ninh mbuo yungz daaih weic zornc zinh zornc nyaanh bun ninh mbuo hmuangv doic, weic lorz nyanc lorz hopv yiem naaiv baamh gen. Tov meih ganh tengx dorh jienv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc. Ziouv aac, aengx jangx taux naaiv Bungx Saan Mueiz, ninh butv baengc, sin mun hnangv ga'naaiv baqv jienv, norm baav ziangh hoc yaac longx, norm baav ziangh hoc yaac mun daaih, hoic duqv ninh kouv haic. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Tin-Hungh ganh zorc ninh nyei baengc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih sin zaangc nyei baengc fai qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai. Tov Tin-Hungh ganh bun qaqv, bun cong-mengh, bun naaiv dorc haih mingh lorz duqv ndie-sai yaac haih lorz duqv ndie daaih zorc duqv horpc fai. Yaac se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh zungv haih zoux duqv yaac haih zorc duqv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux butv-baengc mienh camv dauh nyei. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo oix zuqc buangh naaiv deix naanc zingh kouv naanc baengc tongx lo haaix, hnangv naaiv dauh Liuh Ziou dorc fai, Muangx Loqc fai, Gauv Wangc fai. Ziouv aac, Ziouv, naaiv deix ninh mbuo buangh nyei baengc gengh buatc ninh mbuo buangh duqv hniev nyei. Hnangv dorc Liuh Ziou nor benx wuov njang ga'naaiv yiem wuov piom. Ziouv aac, Ziouv, gengh hniev nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo gengh oix zuqc bangc meih, jouh meih, kaux meih, dongh yiem naaiv deix caamx dorc ninh oix zuqc bun chemo yaac bun duqv, weic zuqc ninh sin zaangc maiv henv gaux, maiv luotv yaac damx. Ziouv aac, tov meih ganh sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maanz zorc, zorc naaiv dauh dorc, bun naaiv dauh dorc hiuv gorngv Tin-Hungh benx ninh lamh hnamv dorngx, Tin-Hungh yaac zoux duqv nyungc-nyungc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Baamh mienh nyei banh zeic jomc aqv, mv baac yiem yie mbuo Tin-Hungh ga'sie maaih jauv cuotv. Hnangv naaiv yie mbuo zorqv naaiv dauh Liuh Ziou dorc fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc orv, jangx taux Muangx Loqc, ninh paaix liuz ninh nyei piom, ga'sie lauh haic i buo hlaax nyieqc aqv, ga'sie mv gaengh haih longx. Ziouv aac, tov meih ganh fih hnangv nyei zung meih buoz, meih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maanz zorc ninh, tengx ninh, korv-lienh ninh, bun ninh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx zorc ninh. Ziouv aac, bun ninh yaac zieqv duqv bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux yiem Ziouv Tin-Hungh, bangc yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, jangx taux naaiv dauh Gauv Wangc naaiv zoih dorc nyei dorn, dongh ninh butv baengc, meih ziangh ga'naaiv yiem wuov nqorngv-famv paaix liuz, ga'sie mv gaengh longx, paaix nzunc yaac oix zuqc aengx paaix nzunc, aengx ติดเชื้อ fai nqorngv-famv yaac omx. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh oc. Ziouv, tov meih ganh sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz tengx naaiv dauh Gauv Wangc zorc ninh baengc, dongh paaix liuz yaac mv dungx bun naaiv ziangh ga'naaiv haih hlo siepv weic zuqc oix zuqc aengx bun chemo fai oix zuqc caux saeng weic haih zorc naaiv deix baengc. Ziouv aac, Ziouv tov meih ganh tengx naaiv dauh dorn bun ninh haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh haih kaux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh haih maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv zoux die zoux maa nyei mienh, zoux muoz-doic nyei mienh, zoux auv nyei mienh, ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Ziouv aac, Ziouv tov meih orn hnyouv taux ninh nyei die ninh nyei maa naaic zoih dorc caux gorx haih duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn fih hnangv nyei haih duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo aengx jangx taux fih hnangv nyei naaiv dauh Paan Aav Saan ninh nyei dorn yaac butv juangv sin jorm daaih bueix jienv ndie-sai biauv fai ih zanc se yiem jienv ndie-sai biauv nyei. Ziouv aac, Ziouv, kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh hatc maaz, tov meih sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maanc zorc orn ninh, zorc naaiv dauh dorn yaac orn ninh die maa nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh tengx. Ziouv aac, Ziouv, aengx lengc jeiv nyei ih hnoi dorc Lai duqv tov daaih yiem wuov huic lic wuov, ninh duqv tov daaih gorngv taux maaih yietc dauh dorn duqv 30 hnyangx nyei dorngx bei, ninh benx มะเร็ง, benx hieh baengc yiem wuov dapc. Tov Tin-Hungh ganh jangx taux yiem wuov hlan benx hieh baengc daaih benx มะเร็ง yiem wuov hlan. Ziouv aac, Ziouv, dongh ndorm yie mbuo duqv haiz fienx se ninh butv naaiv norm baengc, ninh daaih lorz kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, a'jang nqa'haav yie aengx duqv zipv fienx gorngv naaiv dauh dorn duqv leih Ziouv Tin-Hungh, leih naaiv baamh gen mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh orn hnyouv taux ninh nyei die maa, ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo zoux maa nyei mienh nor gengh mba'nziu mun, mba'nziu yuqc nzengc, maiv lamh duqv, nzauh haic, maiv hiuv duqv kaux haaix dauh aqv. Lengc jeiv nyei ninh die maa yaac maiv duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv dauh dorc zoux die zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, oix zuqc huin daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, haih lorz Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, bun ninh hiuv duqv gorngv gunv ninh dorn leih ninh mbuo mingh ndaangc, mv baac nqa'haav se gorngv ninh mbuo oix buangh ninh mbuo dorn, oix aengx duqv maaih qangx buatc ninh mbuo dorn nor, ninh mbuo yaac fih hnangv oix zuqc hnangv ninh dorn sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, setv mueiz yie mbuo yietc zungv haih duqv mingh buangh doic yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh orn hnyouv taux ninh die maa mbuo oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv nyei dauh dauh qiemx zuqc daux gaux weic nyei hoc dauh fungx yiem Tin-Hungh nzangc oc. Tov meih ganh zipv yie mbuo daux gaux waac, yaac dau yie mbuo daux gaux waac oc. Yie mbuo tov meih ganh tengx, tov meih ganh korv-lienh yie mbuo yietc zorqv norm ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh ganh tengx dorh ceix en ceix fuqv, ceix cong-mengh bun fin-saeng weic aengx dorh jienv yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh dorh ceix en ceix fuqv njiec oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Dangh meih aengx fiev jienv naaiv dauh ndau wuov heuc Ziouc Ndin Gaux nor, Ziouc Ndin Gaux ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic oc. Yie mbuo sienx fim mau haic nor. Fiev jienv daaih nqa'haav laai, daaih nqa'haav laai tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Ndin, Ziouc Ndin Jaux. O, Ziouc Ndin Jaux nor oc. Ziouc Ndin Jaux. Ok. Hnangv naaiv nor oc, dangh yaac setv mueiz haaix dauh qiemx zuqc aengx daux gaux weic nor fiev daaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo mbenc ziangx fai mienh muoz, mbenc ziangx nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc bun mbuo mingh buangh fin-saeng juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. O, da'yietv bun fin-saeng share oc, fin-saeng. Bun fin-saeng. Ok. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz bun caux yiem ganh norm deic-bung nyei oc. Hnamv jienv gorngv mbuo maaih mienh muoz yiem Faac Guoqv, yiem Canada Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv caux jienv Laauv Guoqv. Mv gunv mbuo yiem haaix, maaih yietc nyungc bun mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv doic se weic mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo benx yietc norm domh hmuangv doic yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo naaiv se benx yietc nyungc dongh zoux bun mbuo haiz maaih lamh hnamv haic. Ih jangx taux haaix zanc yie cuotv guoqv mingh nziaauc mienh muoz, buangh mienh muoz, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, yietv buatc mbuo liuz, mbuo yietv hiuv duqv gorngv, o, mbuo juangc dauh Ziouv nyei mienh, mbuo juangc sienx fim nyei mienh nor, ziouc wuov nyei maaih lamh hnamv haic yiem naaiv. Yie nyei slide mv gaengh buatc cuotv gorqv-kaeqv. Ndo wuov, a'hneiv haic duqv maaih buonc benx mienh muoz nyei nauz, fai benx meih mbuo nyei gorx, fai benx meih mbuo nyei youz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv haic. Mv gunv mbuo ndo wuov haaix nyungc fingx, yie ganh se benx la'zioux mienh, mv baac yiem Tin-Hungh se fingx nyei jauv naaic mv longc jienv. Fingx se longc jienv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc yietv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mouz laanh mienh se benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh bun leiz mbuo heuc ninh benx aa die, benx mbuo tin-dorngh diex. Hnangv naaic ih muonz mbuo aengx borqv jienv hoqc taux mbuo baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx yiem jiu tong nyei jauv. Mbuo yietc zeiz hiuv duqv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx yiem jiu tong nyei jauv nor, mbuo haih zorc ganh puix ganh dauh, liuz yaac haih bieqc hnyouv ganh dauh, dongh caux mbuo mv doic nyei orqc, caux mbuo mv fih hnangv nyei buonc. Mbuo hoqc taux nyei jauv se benx da'juov. Yie buatc meih screen ninh mv nangc buangv, meih preview fai naaic? Mv zeiz preview aqv. Mv zeiz preview fai? Cuotv gaengh oc, cuotv gaengh. Meih nyei buangv nyei fai? Yie buatc naaiv mv nangc buangv. Ok, daaih yie mangc gaax hnangv nor zoux. Gengh, yie nyei youc cuotv naaiv youc buangv mi'aqv. Buangv mi'aqv. Hnangv nor mv nungx preview duqv nyei fai? Daaih mv longc preview yie mangc gaax. Ok, mv nzunc nor, hnangv nor mangc gaax. Ok. Yie aengx seix nzunc mangc gaax. Laengz zingh gorqv-kaeqv mbuox. Gorqv-kaeqv mangc gaax mv nzunc hnangv nor. Yie kungx buatc meih hnangv. Fin-saeng aengx stop, aengx share nzunc mangc gaax hnangv nor. Ok, mv nzunc. Ok, hnangv nor dangh yie aengx jiez gorn share nzunc mangc gaax. Ok. Mv nzunc nor, hnangv daaih fin-saeng aac, hnangv nor. Mangc gaax, hnangv nor horpc nyei, hnangv nor horpc nyei oc, mv nzunc nor horpc. Horpc aqv oc. Ok. Mv nzunc buatc cuotv nzoih oc. Ok. Laengz zingh mbuox taux. Daaih yie ganh tuix naaiv bun ninh cuotv nzoih, fin-saeng. Meih gunv binc gorngv jienv mi'aqv. Mv nungx preview duqv nyei, yie hnamv daaih. O, preview duqv nyei, sueih binc fin-saeng, longx aqv. Nyei ndo wuov nyei, mangc gaax, o, mangc gaax mv nzunc, mv nzunc nor ndo wuov nyei, buangv mi'aqv oc. Buangv aqv, buangv aqv, mv nzunc buangv oc. O, laengz zingh. Nzunc baav ndo wuov nyei jaa-sic nyei jauv zoux bun mbuo ndo wuov buatc mv nzoih. Laengz zingh gorqv-kaeqv gengh, Tin-Hungh bun gorqv-kaeqv maaih zingh nyeic haic tengx mbuo samx, tengx mbuo mangc. Yie dorh deix ndo wuov jouh daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv. Jiu tong nyei jauv se hnangv mbuo jaax jouh nor. Mbuo ndo wuov jaax jouh jiex ndaaih, jiex koiv, jiex ndoqv, jiex zorng, jiex horngz. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo haih yiem yietc bung, haih mingh duqv taux ganh bung. Jiu tong nyei jauv se yiem yietc laanh mienh mingh lorz ganh laanh mienh. Yiem yietc laanh mienh mingh lorz ziex laanh mienh, mingh lorz ziex, ndo wuov nyei ziex yiemc ziex guanh mienh. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv se hnangv mbuo jaax jouh yiem yietc norm dorngx mingh ganh norm dorngx nor. Gorngv mbuo haih jaax duqv horpc nor, ninh mienh yaac hungh hec nyei jiex, jiex mingh jiex daaih. Se gorngv mbuo jaax jouh nyei jauv mv horpc, fai jaax duqv hei haic nor, ninh ziouc haih zoux cuotv sic, zoux bun mienh ndo wuov maaih mun, zoux bun mienh haih ndorpc, haih ndortv maengc. Mbuo jiu tong nyei jauv naaiv yaac hungh hec haic fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac mienh mv bieqc hnyouv longx nor, mienh haih longc dorngc, haih mingh zoux cuotv sic. Fai mbuo la'guaih douc, tov zuiz, mbuo la'guaih douc waac daaih mv zien, ndo wuov nyei nduov mienh haih zoux dorngc sic, fai haih zoux bun ninh mbuo mun hnyouv. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv maaih ziex nyungc longc jienv haic nyei za'eix yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. mbuo baamh mienh qiemx zuqc jiu tong, saeng-kuv yaac qiemx zuqc maaih jiu tong, nziouv yaac maaih jiu tong. Nziouv nyei jiu tong se mv zeiz yiem waac mv baac yiem wuov ninh mbuo nyei ga'hlen nyei, ninh mbuo nyei zaux, ninh mbuo nyei nyiuv nziangc doic, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei mba'zorng wuov deix biei nziangc doic, bun ninh mbuo jiu tong yiem naaic. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv mv zeiz kungx bun mbuo baamh mienh hnangv, mv baac bun nyungc-nyungc maaih maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv mbuo ndau wuov nyei longc haaix nyungc za'eix jaax mbuo nyei jouh oc, ndau wuov yie taan deix fangx bun mbuo mangc yiem naaiv. Mbuo haih longc hlauv, longc hlauv jaax jouh. Mv gunv longc hlauv jaax jouh yaac duqv nyei, weic zuqc naaiv mbuo oix yiem yietc bung jiex yietc bung. Jaax jouh se bun mbuo haih hnangv nor haih jiex duqv dongh wuov aqc nyei dorngx fai mv mbienc nyei dorngx. Fai yiem ndau wuov domh mungv, yiem domh deic-bung, mbuo longc hlieqv, longc ziex nyungc jaa-sic jaax jouh weic bun mienh haih duqv yiem yietc norm dorngx mingh duqv taux ganh norm dorngx. Hnangv naaic, jangx jienv orqc, mbuo jiu tong nyei ziangh hoc se yietc norm fangx zeiv bun mbuo bieqc hnyouv se hnangv mbuo jaax jouh nor. Ih ndorm fai ih muonz hnangv nor aengx dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov mbuo baamh mienh dongh Ziouv Tin-Hungh ganh zuangv jienv ninh zeix mbuo daaih, mv gunv mbuo benx jangc m'sieqv, mbuo benx ndau wuov hnyangx-jeiv gox, hnyangx-jeiv lunx, dorng jaa mienh fai daanh sin mienh, benx domh mienh fai fu'jueiv, benx ong benx gux, benx gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, mbuo yaac yietc zungv dongh maaih maengc yiem jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih. Liuz dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo jiu tong nyei ziangh hoc naaic, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv doic. Mbuo mangc deix naaiv qorng zeiv, naaiv gorngv taux hnamv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh hnamv oix zoux nyei, oix duqv nyei naaic, maaih nyungc baav doix, maaih nyungc baav ninh zungv mv doix. M'jangc dorn ninh hnamv nyei jauv gauh camv se ninh baeng zaqc. Ninh longc baeng zaqc nyei hnamv. Ninh nyei hnamv, baeng zaqc nyei hnamv se nyungc zeiv hnangv buonv forng nor. Ninh maaih ziangx mbaeqc mi'aqv. Ninh maaih ziangx mouz deic mi'aqv. Ninh oix gingc, ninh gingc jienv nyei mbaeqc naaic, ninh nyei mauv naaic ninh oix buonv taux zuqc norm mbaeqc. Mv gunv ndau wuov longc haaix nyungc za'eix mv baac ninh nyei mbaeqc naaic longc jienv bun ninh, naaic benx ninh nyei mouz deic bun ninh. Ninh nyei da'faanh ninh gingc ziangx nyei mbaeqc, ninh gingc ziangx nyei mouz deic nor, longc ninh nyei mouz deic fai ninh nyei mbaeqc ndongc haaix longc jienv bun ninh nor, ninh yietc zei njiec qaqv, ninh yietc zei longc hnyouv zoux, zoux wuov nyungc. Beiv taux se gorngv yietc dauh mienh, ninh buatc yietc dauh sieqv naaic ninh nzueic fai ninh horpc hnyouv, ninh oix nor, mv gunv ndongc haaix go ninh yaac laengz mingh. Mv gunv jauv ndongc haaix siex, jauv ndongc haaix waaic, ninh yaac laengz mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei mbaeqc ninh daaih hnamv jienv gorngv oix duqv ndau wuov buangh wuov dauh sieqv, oix buatc wuov dauh sieqv. Yie jangx taux yie nyei ong-zeiv, yie mbuo mv bung nor yaac heuc ong-zeiv, yaac heuc diex, yaac heuc die. Nor yie nyei die ninh mbuox taux yie gorngv, yiem yie mbuo dongh wuov zanc yiem Laauh deic nyei ziangh hoc, se yie se cuotv seix yiem ndau wuov nyei Luangx Paa Mbaang nyei domh mienh mbuo yaac cuotv seix yiem Sainyabuli. Zoux liangx zoux ndeic nyei ziangh hoc nor, daaih mbuo daaih hnangv corc zeiz gauh kouv ih jaax hnoi weic zuqc mbuo ndau yiem gemh yiem lomc. Liuz norm ziangh hoc naaic maaih nda'maauh camv, maaih ndau wuov nyei hieh zoih camv, hieh zoih yaac ciouv. Hnangv ih jaax hnoi, ih jaax hnoi nor mbuo baamh mienh zorqv ndau wuov nyei gemh dauh nyei jauv gunv gauh camv, mbuo goix njiec daaih zoux liangx zoux ndeic gauh camv liuz nor, ndau wuov saeng-kuv hieh zoih zuqc mbuo nyanc aav lamh deix zutc aqv, maaih ziex nyungc zungv zutc nzengc aqv. Dongh norm ziangh hoc yiem yie nyei ong-zeiv nyei hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc naaic, yiem 1950 nyei dorngx, 40, 50 nyei dorngx naaic, ninh gorngv se dongh wuov m'jangc dorn, yie gorngv taux dongh mbuo yiem mbuo loz-deic-bung mingh nziaauc nyei jauv nor, mbuo bieqc hnyouv nyei. Ninh gorngv mbuo mv maaih dienx, mv maaih haaix nyungc, yaac mv maaih dienx tongh. Norm ziangh hoc naaic dienx tongh yaac mv buatc jiex. Lungh muonz zanc mingh nziaauc sieqv nor, oix zuqc ndo wuov diemv biaaix, zorqv ndo wuov hlauv, mbuo gaeqv hlauv daaih liuz, pui nqaai daaih liuz, mbuo ndo wuov nyei zoux benx biaaix daaih, nyatv jienv benx ndo wuov ziangh baav ziangh baav nyei daaih, diemv ziepc douz daaih, ndo wuov dorh naaic benx mbuo nyei dang, benx mbuo nyei njang, ziux gan jauv mingh. Ninh gorngv ndo wuov nyei zinh ndaangc ninh buangh nyei maa ziangh hoc naaic yaac leih go nyei. Liuz aeqv, lungh hnoi zanc yaac oix zuqc zoux gong zoux liangx-ndeic, hitv deix hmuangx nyei ziangh hoc cingx daaih lorz qangx mingh buangh ndo wuov sieqv. Nor lungh muonz oix zuqc diemv jienv douz-baav mingh. Diemv jienv douz-baav mingh nyei ziangh hoc naaic maaih deix ndo wuov nda'maauh gan jienv ndo wuov jauv-hlen daaih, mv baac ndo wuov nyei mbuo mangc mv buatc ninh weic zuqc lungh muonz zanc nda'maauh nyei m'zing se gauh njang mbuo, mbuo nyei dang, mbuo nyei douz ziux taux haaix mbuo buatc ndongc wuov hnangv. Maaih deix ndo wuov nyei mingh taux yietc diuh yietc kang ndoqv, mbuo zuqc jiex ndoqv. Liuz ninh hiuv duqv gorngv nda'maauh zungv taux ndaangc ninh, kov hoqc taux naaic, buatc nda'maauh nyei za'mienv caaiv liuz wuov wuom aengx caaiv la'bieiv caux zei ndorn nyei. Hnangv nor ninh hiuv duqv gorngv, Yo, naaiv nda'maauh zungv gan jienv yie daaih, nda'maauh oix ngaatc yie, ninh zungv ngaatc mi'aqv. Ninh buatc yie gan jienv naaiv jauv daaih, ninh zungv laamx zaux jiex ndaangc yie, ninh caaiv wuom ndaangc yie, kov hoqc caaiv baac hnangv. Hnangv naaic hiuv duqv gorngv mbuo mingh nziaauc sieqv mv baac haaix zanc nda'maauh ngaatc mbuo yaac mv hiuv. Ninh nyei mouz deic se hnangv haaix nor, mv gunv ndo wuov caux nda'maauh caangv jienv jauv yangh, nda'maauh zungv haih ngaatc mbuo haaix norm ziangh hoc mv baac ninh nyei mbaeqc se mauv jienv gorngv oix haih mingh duqv taux naaiv norm laangz, haih duqv mingh taux ndo wuov buangh mv dauh mienh, buangh mv dauh sieqv dongh wuov mbuo hnamv wuov dauh wuov. Hnangv naaic, yie ong zeiv ninh taan taux ninh nyei ziangh maengc bun yie muangx, o, gengh mv zeiz hungh hec, mv zeiz hungh hec. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei laangz naaic yaac maaih nda'maauh faanv, yietc hnyangx yietc hnyangx naaic nda'maauh ngaatc mienh daic ziex dauh. Mv baac m'jangc dorn naaic hnangv nor nyei ndo wuov, da'faanh ninh haaix nyungc naaic ninh longc jienv bun ninh, ninh dingc ziangx ninh nyei mbaeqc, ninh dingc ziangx ninh nyei mouz deic mingh nor, ndortv maengc ninh yaac haih sieqv duqv. Ndo wuov ninh gengh oix zoux taux duqv zoux taux ndo wuov ziangx. Hnangv naaic m'jangc dorn nyei hnamv naaic hnangv nor, ndo wuov ninh baeng zaqc nyei hnamv, ninh dingc hnyouv nyei hnamv. Hnangv zoux saeng-eix, laanh baav mienh m'jangc dorn ninh oix zoux saeng-eix naaic, ninh oix zuqc njiec buonv camv nyei, njiec zinh nyaanh camv nyei, mv gunv hnangv nor dorh ziex nyungc mingh dorngx, dorh biauv mingh dorngx, dorh ndo wuov mbuo nyei siou-setv mingh dorngx. M'jangc dorn ninh haih ndo wuov bungx duqv laangc, bungx duqv daamv hnangv nor hlo nyei zoux. Ninh nyei m'sieqv dorn naaic aqc ziex nzunc gorngv oix zuqc njiec buonv camv, dongh mbuo gingc nyei mbaeqc naaic ba'laqc hlo haic, ba'laqc go haic, ziouc heix buonv taux nor m'sieqv dorn naaic ninh ndortv hnyouv, m'sieqv dorn naaic ninh ndo wuov namx hnyouv. Se gorngv m'jangc dorn mingh duqv beqv haic nor, zoux bun ninh mbuo gengh nzauh, zoux bun ninh mbuo nzauh heix, yaac gamh nziex, mv bungx hnyouv mv bungx laangc. Liuz m'jangc dorn se gorngv ninh gingc nyei mbaeqc, ninh gingc yietc nyungc ninh guv jienv zoux nor, ninh gauh zoux duqv longx. Liuz ninh qiemx zuqc liuc leiz nyei jauv se, ninh hnamv nyei jauv se yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, maiv haih dongh zanc ndo wuov gingc camv nyungc mbaeqc bun ninh. Se gorngv dongh zanc gingc camv nyungc mbaeqc, mbenc camv nyungc mouz deic bun ninh nor, ninh maiv haih zoux mv taux daauh, ninh maiv haih zoux mv dunh yunh. M'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn ninh ndo wuov hnangv mbuo hoqc jiex daaih wuov, m'sieqv dorn ninh hnamv jangv, hnamv jangv yaac ndo wuov nyei, ninh hnamv muonc, hnamv jangv hnamv muonc, ninh mbuo buih taux camv nyungc nyei, buih taux camv nyungc, hnamv taux mv mbienc nyei jauv, maaih nyungc baav mbienc, nyungc baav mv mbienc. Se gorngv haaix nyungc mv mbienc bun ninh nor, ninh kouv mi'aqv. Haaix nyungc wuov aqc duqv mangc, mangc mv bieqc hnyouv fai hnamv mv cuotv, corng mv cuotv nyei jauv nor, ninh za'gengh kouv aqc bun ninh. Naaiv yietc nyungc bun taux m'jangc dorn oix zuqc ndo wuov bieqc hnyouv taux m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo dingc nyei mbaeqc ba'laqc hlo haic, mbuo oix njiec nyei buonv ba'laqc hniev ba'laqc camv haic, liuz mbuo nyei auv ninh mbenc hnyouv mv duqv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh, mv dungx kungx aapv ninh zoux ndo wuov doix mbuo nyei hnyouv, mv dungx aapv ninh ba'laqc camv haic. Gorngv mbuo ndo wuov aapv ninh camv, ninh zungv zoux mv duqv hnyouv, mbenc mv duqv hnyouv nor, haih zoux bun dauh baav mienh benx baengc, haih zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo buatc hnangv jaax mbuo mv hnamv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo buatc hnangv jaax mbuo dorh saeng-eix nyei jauv fai mbuo ganh nyei siec jeiv nyei buonc daaih longc gauh jienv ninh mbuo mi'aqv. Fai fim haic oc, m'jangc dorn. M'sieqv dorn naaic se gorngv mbuo dingc nyei mbaeqc mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo ความคิดเห็น mv duqv maaih buonc juangc jienv, dongh ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo buatc nyei jauv, ninh mbuo maaih za'eix naaic, mbuo mv longc yietc deix, mbuo mv muangx yietc deix, ninh mbuo kungx aapv ninh mbuo ei mbuo hnangv nor, ninh mbuo haih ndortv hnyouv taux gorngv mbuo mv longc jienv ninh mbuo, mbuo kungx mauv jienv mbuo nyei mbaeqc, kungx mauv jienv mbuo nyei saeng-eix, kungx mauv jienv mbuo oix duqv nyei jauv naaic gauh longc jienv. Hnangv naaic, naaiv zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn, laanh baav m'sieqv dorn haih ndortv hnyouv, buatc mbuo mv guaax hnyouv ninh mbuo, buatc mbuo mv hietv hnyouv ninh mbuo. Jiex mingh ndo wuov aengx mangc taux oc, hnamv nyei jauv. M'jangc dorn haih zorqv ganh cuotv yiem benx cuotv daaih nyei jauv-louc caux mbenc nyei sic. Ninh maaih eix leiz hnangv nor, taux ndo wuov maaih zuqc, buangh zuqc sic, buangh zuqc haaix nyungc jienv nyei jauv naaic, m'jangc dorn ninh haih zorqv ninh ganh cuotv yiem norm sic dorngh. Ninh ndo wuov nyei, ninh hnamv nyei jauv naaic, yie zoux nyei bun ninh setv mueiz daaih haih duqv haih ziangx hnangv. Yie mv zorqv yie ganh yiem naaic gu'nyuoz, weic zuqc yie yiem ga'nyiec liuz aeqv, mv deix sic naaiv benx gu'nyuoz nyei jauv. Setv mueiz daaih se gorngv mingh duqv horpc nor, yie yaac maaih buonc duqv zipv. Se gorngv mingh mv horpc nor, yie gaanv jienv biaux cuotv. Ndo wuov nyei, yie seix zoux jienv mingh, mingh gorngv buatc yie duqv leic nyei fai buatc maaih lamh longc tengx duqv yie nyei nor, yie ndo wuov nyei yaac dengv jienv mingh. Se gorngv mingh hitv deix setv mueiz daaih mv duqv, haih hoic zuqc yie, haih ndortv zuqc yie nor, yie gaanv jienv biaux cuotv liuz aqv, sueih binc bun ganh dauh ndaam-dorng, sueih binc bun ganh dauh ndo wuov zipv mingh, sueih binc bun ganh dauh liuc leiz mingh. M'jangc dorn ninh haih zorqv ninh nyei nqorngv-famv hnamv cuotv hnangv nor. Ninh haih zorqv ninh ganh yiem gu'nyuoz maengx zoux jienv gong, mv baac ninh haih zorqv ninh nyei nqorngv-famv yiem ga'nyiec hnamv bieqc. M'sieqv dorn naaic ninh mv zeiz hnangv naaic. Norm dorngx naaiv aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv weic zuqc naaiv ninh benx hnamv ndo nyei jauv. Ninh benx ndo wuov oix zuqc longc ndo wuov cong-mengh hnamv ndo nyei buonc cingx daaih haih bieqc hnyouv taux dongh yie gorngv mv liuz waac. M'sieqv dorn nor ninh ndo wuov benx cuotv nyei jauv-louc naaic nyungc-nyungc naaic guaax hnyouv ninh nzengc. Ndo wuov nyei, mv gunv hlo deix faix deix, cou deix muonc deix naaic, m'sieqv dorn ninh guaax hnyouv, la'nyauv hnyouv ninh, zoux bun ninh za'gengh ndo wuov aqc duqv zipv, aqc duqv bieqc hnyouv. Se gorngv ninh nyei buoz nanv mv zuqc ndo wuov m'zing mangc mv buatc liuz nor, naaiv benx ninh mv haih bungx hnyouv zoux nyei buonc. Weic zuqc ninh hnamv nyei naaic yiem ninh nyei hnyouv cuotv, nyungc-nyungc benx cuotv daaih longx nyei yaac guen taux ninh, waaic nyei yaac guen taux ninh. Mv hnangv m'jangc dorn. M'jangc dorn nor ndo wuov nyei hnangv wuov mbuo nzaeng mbaih. Mbuo ndo wuov nzaeng mbaih naaic ndo wuov nyei mingh hitv deix dangh m'jangc dorn nyei hnyouv naaic, se gorngv ndo wuov nyei mbaih waaic zuqc binc yie daaih ziouc wuom cuotv daqv. Hitv dangh mingh dangh ndo wuov nyei mbaih haih ndortv mbaengx nor, ndaangc mbaih haih ndortv mbaengx naaic yie daaih bungx guangc ninh, yie gaanv jienv ziouc cuotv mi'aqv. M'jangc dorn ninh haih zorqv ninh ganh cuotv yiem yietc nyungc yietc nyungc sic gen fai yietc nyungc jauv-louc. M'sieqv dorn nor ninh mv haih hnangv naaic. Gorngv ninh gan jienv wuov mbaih mingh, zueiz jienv mbaih mingh, mbaih mbienv ninh daaih mbienv aqv, mbaih ndortv mbaengx ninh daaih gan jienv ndortv mbaengx aqv. Hnangv nor, ninh guaax hnyouv nyei jauv naaic cingx daaih caux mbuo m'jangc dorn mv fih hnangv. Bun mbuo m'jangc dorn ndo wuov benx diex nyei mienh, benx nqox nyei mienh bieqc hnyouv taux norm eix leiz liuz aeqv, yaac bun m'sieqv dorn bieqc hnyouv taux m'jangc dorn nzunc baav. Mbuo buatc mbuo nyei m'jangc dorn ninh ba'laqc mengh ndaengv haic, ninh ba'laqc ndo wuov bungx duqv laangc jiex ndaangc mingh, zoux bun mbuo orv sui, zoux bun mbuo orv sui, zoux bun mbuo ndo wuov nyei hnamv mengh baeqc. Naaiv se m'jangc dorn nyei nqorngv-famv nzunc baav ninh haih zoux duqv hnangv nor. Aengx jiex daaih mbuo aengx mangc taux da'nyeic norm qorng-zeiv, mangc taux da'nyeic norm qorng-zeiv liuz hnamv daaih mbuo ndo wuov aengx dingh njiec oc, mbuo haih dingh njiec. Se gorngv ninh mingh ndo mingh camv nor, nziex maaih deix mbuo haiz corng mv gaengh nangc duqv. Naaiv se gorngv taux tongx nimc caux hnamv nyei jauv. Yiem Ging-Sou maaih gorngv taux dorng jaa nyei jauv naaic maaih i norm fangx zeiv dongh longc jienv haic, yaac za'gengh horpc haic, yaac maaih jaax-zinh haic, bun taux dorng jaa nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv se hnamv caux tongx nimc. Ndo wuov nyei Ging-Sou yiem E^fe^so Ging-Sou yaac gorngv duqv ndo wuov jienv haic bun mbuo. Yiem E^fe^so 5 zaang mbuo buatc taux ndo wuov nyei Baulo lengc jeiv nyei njaaux taux dorng jaa nyei jauv. Mv gunv Baulo ninh ganh mv zeiz dorng jaa nyei mienh, mv baac ninh duqv zipv ndo wuov cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih, ninh yaac duqv buatc duqv samx mangc mbuo baamh mienh ndo wuov maaih nyei la'nyauv nyei sic. Liuz Tin-Hungh yaac bun ninh mengh baeqc taux naaiv norm fangx zeiv liuz, ninh duqv njaaux taux dorng jaa nyei jauv. Yietc nyungc se nqox qiemx zuqc hnamv ganh nyei auv, siev jienv ganh nyei maengc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc taux gorngv tongx nimc oc, ndo wuov auv qiemx zuqc tongx nimc, qiemx zuqc taaih nqox. Se gorngv auv mv maaih taaih nqox, mv maaih tongx nimc nqox, nqox maiv haih hnamv ninh. Ndo wuov nyei nqox mv hnamv auv nor, auv yaac mv haih taaih nqox naaic, ninh benx ndo wuov i bung ndo wuov bung-baeng nyei mingh. Hnangv nor mbuo mangc deix dien, mangc deix dien hnangv lorqc, mbuo mv ndo wuov mv gorngv muonc taux naaiv tongx nimc caux ndo wuov hnamv nyei jauv. M'jangc dorn ninh qiemx zuqc yietc nyungc yiem dorng jaa nyei jauv naaic, ninh qiemx zuqc auv tongx nimc ninh camv jiex. Qiemx zuqc auv tongx nimc ninh fai qiemx zuqc auv taaih ninh, fai zieqv duqv ninh liuc leiz gong-bou caux ndo wuov ninh dengv hmuangv doic nyei jauv. Maaih ziex nzunc naaic wuov m'jangc dorn ninh haih bungx ndortv, mv baac maaih deix dongh wuov ninh zoux jiez daaih, ninh zoux liuz mv dunh yunh, ninh zoux liuz mv horpc auv nyei hnyouv. Liuz hnangv nor, gauh camv mbuo baamh mienh naaic mbuo guaix gauh siepv. Mbuo guaix gauh siepv. Mbuo zieqv wuov dauh mienh nyei en-zingh fai mbuo zieqv wuov dauh mienh ninh longc hnyouv zoux nyei jauv naaic gauh zoqc. Se gorngv nqox zoux nyei buonc cuotv daaih horpc auv nyei hnyouv nor, maaih deix njiec, maaih deix se a'hneiv gorngv cuotv daaih, fai maaih deix naaic ndo wuov nyei buatc horpc hnyouv liuz za'naaic sekv-sekv nyei mv ko lo aqv. Ndo wuov zoux zuqc mi'aqv, liuz mv zuqc hemx, mv zuqc ngopv aqv. Mv baac dongh ninh zoux duqv longx nyei naaic ninh qiemx zuqc ndo wuov auv ceng deix ninh, qiemx zuqc auv gorngv waac taaih deix ninh. Liuz dongh ninh zoux mv taux daauh, ninh zoux mv doix hnyouv, mv horpc nyei wuov naaic, mv dungx zanc-zanc ngopv jienv ninh yiem. Ndo wuov nyei mbuox ninh, ndo wuov oix zuqc longc deix noic mbuox nzunc mi'aqv lorqc, mbuox nzunc ninh horpc zuqc hiuv mi'aqv. Aengx mbuox nzunc, mbuox nzunc liuz ninh mv hiuv ninh zoux dorngc mv baac aengx longc noic nyei ndo wuov mbuox jienv mingh. Se gorngv nqox zoux daaih nyei ninh longc gau hnyouv zoux liuz, setv mueiz daaih mv horpc mv doix auv nyei hnyouv liuz, kungx zuqc ngopv zuqc guaix, zuqc ngopv zuqc guaix, zuqc hemx zuqc daanh hnangv naaic nor, nqox ninh za'naaic haiz ninh mv duqv zipv taaih mi'aqv. Nqox haiz ninh mv duqv zipv taaih, ninh mingh wuov naaic ninh zoux nyei gong naaic mienh laengz zingh ninh, mienh zieqv ninh, mienh gorngv longx nyei waac bun ninh, ceng deix ninh. Yiem biauv naaic ninh zoux nyei naaic longx nor se daaih mv zuqc auv hemx aqv. Se gorngv mv horpc fai zoux daaih mv doix fai zoux daaih ndo wuov mv dunh yunh fai zoux daaih mv nzueic fai zoux daaih mv doix auv nyei hnyouv nor, zuqc auv ngopv, zuqc auv guaix, zuqc auv hemx, hnangv naaic zoux bun ninh ndortv hnyouv. Yie mingh wuov naaic yie zoux dorngc deix baav naaic mienh guangc bun yie nyei, mienh nyaangc bun yie nyei, mv baac yiem biauv naaic yie nyei auv maiv nyaangc yietc deix yie. Ndo wuov zoux daaih mv horpc hnyouv nor daaih ngopv aqv loh. Lungh hnoi ngopv taux hmuangx hitv deix, ndo wuov bueix njormh maaih sekv njang ndorm sin daaih aengx ngopv ngopv ngopv, maaih deix naaic gengh ngopv henv hnangv naaic nqox hnangv nor. Nqox haiz mv duqv auv tongx nimc ninh, nqox haiz ndo wuov mv duqv auv taaih ninh. Maaih ziex dorh nqox ndortv hnyouv, weic zuqc zoux daaih mv horpc auv nyei hnyouv liuz, kungx zuqc ngopv, zuqc guaix, zuqc daanh. Liuz ninh yiem hnyouv gu'nyuoz gorngv, hnangv nor yie mv dungx zoux gauh longx aqv. Yie mv zoux nor kungx bun meih ngopv yietc nyungc hnangv. Mv baac se gorngv yie zoux daaih mv horpc meih hnyouv nor, zuqc meih ngopv ziex nyungc ziex nyungc nyei guaix, ziex nyungc ziex nyungc nyei dorh yie mingh beiv naaiv beiv wuov. Yietc nyungc m'jangc dorn maiv oix se, ninh mbuo maiv oix ninh mbuo auv dorh ninh mbuo mingh beiv wuov. Mangc gaax yiem mbuo nyei laangz gu'nyuoz haaix dauh m'jangc dorn naaic maaih banh zeic gau, ninh guai gau, ninh yietc jienh gau, ziangh horngh gau, Meih naaic ndau wuov nyei mingh beiv haaix nyungc laeh? Maiv lamh dorngx beiv. Hnangv naaic, se gorngv m'jangc dorn haiz ganh nyei auv dorh ninh mingh beiv ganh dauh m'jangc dorn, ganh dauh nqox, dongh guai, maaih banh zeic, maaih zinh maaih nyaanh, maaih cong-mengh wuov, zoux bun ninh gengh ndortv hnyouv haic. Yietc norm dorngx jangx jienv oc, m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo nyei nqox ndau wuov zuqc mbuo dorh ninh mingh beiv ganh dauh gauh guai, gauh longx, gauh maaih banh zeic ninh nor, zoux bun ninh gengh ndortv hnyouv dingc aqv. Zoux bun ninh caux meih dorng jaa yaac dorng jaa mv maaih ndau wuov, mv maaih hnyouv qaqv, mv maaih mueiz yietc deix aqv, weic zuqc ninh buatc meih mborqv ninh nyei jaax-zinh aiv haic. Ninh nyei banh zeic caux ganh dauh mv fih hnangv, ninh nyei cong-mengh caux ganh dauh mv fih hnangv, ninh nyei guai qauv nyei jauv caux ganh dauh mv fih hnangv. Ndau wuov nyei mbuo buatc jienv ninh nyei dongh dauh lov, mbuo dingc hnyouv longc ninh daaih. Liuz aeqv, caux jienv mbuo benx mienh benx seix liuz, mbuo dorh ninh mingh beiv ganh dauh naaiv, m'jangc dorn gengh ndortv hnyouv haic. Mv zeiz gorngv kungx m'jangc dorn hnangv, aengx tov ndau wuov nyei guinh norm ndau wuov nyei lienz fai guinh norm nyaanh aengx mbienv wuov maengx bung. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. M'sieqv dorn yaac maiv oix nqox ndau wuov dorh ninh mbuo mingh beiv ganh dauh auv. Zeiz nyei, ganh dauh m'sieqv dorn ninh mbuo nziex ziangh duqv gauh longx ninh mbuo nyei banh zeic, ninh mbuo nyei cong-mengh, ndau wuov daaih gauh siepv, ninh mbuo haih zoux duqv ziex nyungc. Liuz aeqv, mbuo dorh mbuo nyei auv mingh beiv ganh dauh nyei auv, beiv ganh dauh nyei m'sieqv dorn, naaiv yaac zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Mv zeiz ninh mbuo mv oix guai, mv zeiz ninh mbuo mv oix haih, mv zeiz ninh mbuo mv oix ndau wuov maaih nyei buonv-sin doix dongh wuov mbuo nyei hnyouv oix nzengc wuov. Liuz aeqv, mbuo mv haih dorh ninh mbuo lengc jeiv nyei mingh beiv ดารา oc. Mbuo mv haih dorh mbuo nyei auv mingh beiv ninh mbuo sai liangx nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo hnangv nor ndau wuov beiv naaic zoux bun m'sieqv dorn ndortv hnyouv, zoux bun mbuo ganh yaac ndortv hnyouv. Jangx jienv oc, haaix zanc mbuo dorh mbuo nyei auv, dorh mbuo nyei nqox mingh beiv ganh dauh, mv zeiz mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo nyei nqox wuov nor, zoux bun mbuo nyei cai-doix ndortv hnyouv, zoux bun mbuo yaac ndortv hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaic ninh maiv haih benx ganh dauh, zuangv nzengc ganh dauh nyei auv, ganh dauh nyei nqox maaih nyei eix leiz fiem-fingx fai longx nyei jauv wuov, maiv haih aqv. Liuz nor mbuo zuqc zipv dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih, weic zuqc ndaangc mbuo dorng jaa caux ninh aeqv, mbuo daaih mangc jienv nyei, mbuo nyei m'zing, i norm m'zing nungx mangc jienv ninh, mbuo nyei zungv samx mangc nzengc ninh nyei eix leiz fiem-fingx aqv. Mbuo nyunc duqv caux ninh dorng jaa, mbuo nyunc duqv oix ninh benx mbuo nyei cai-doix, mbuo longc daaih liuz mbuo zuqc zipv ei naaic mingh. Hnangv naaic, yietc nyungc m'jangc dorn qiemx zuqc za'gengh camv haic se qiemx zuqc auv tongx nimc ninh mbuo, qiemx zuqc auv taaih deix ninh mbuo yiem biauv zong gu'nyuoz, mv dungx dorng jienv fu'jueiv hemx ganh nyei nqox, hemx duqv zanc, hemx duqv cunv, ndau wuov nyei, mv dungx ndau wuov hnangv nqox mv yiem liuz aeqv, njaaux fu'jueiv mangc piex nqox, mangc ndau wuov nyei, dorh wuov ninh mbuo nyei die mau nyei dorngx daaih, ndau wuov nyei gorngv bun fu'jueiv ndortv hnyouv liuz nor, fu'jueiv daaih mv taaih die, fu'jueiv mv taaih die fai mv taaih maa. Hnangv nor nor, dieh hnoi ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo aengx gauh ndortv hnyouv aqv. Hnangv nor se i hmuangv gu'nyuoz, meih oix zuqc njaaux fu'jueiv taaih yie, yie zuqc njaaux fu'jueiv taaih meih. Liuz aeqv, mbuo i hmuangv maaih taaih ginx bun doic, maaih qangx mbuo haih bungx ndortv, maaih qangx mbuo zoux ziex nyungc daaih maiv horpc hnyouv, mv dungx kungx mangc jienv daanh, mangc jienv ngopv, mangc jienv guaix. Naaiv yietc nyungc yaac tengx mv duqv, yietc dauh yaac tengx mv duqv. M'sieqv dorn hnangv nor, m'sieqv dorn qiemx zuqc nqox hinc hnamv bun ninh mbuo nqaengc nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac caux maac nyei, gorngv duqv maac nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ndau wuov nyei, Meiv Guoqv nyei douz zong naaic zoux bun mienh m'sieqv dorn ndau wuov aengx gauh siqv nqox, aengx gauh oix jaau nqox yiem ganh norm deic-bung nyei doz-leiz. Yiem norm deic-bung haic ninh mbuo gauh camv m'sieqv dorn oix zuqc haiz nqox heuc ninh mbuo benx mueiz-dorngh. Oix zuqc heuc ninh mbuo benx mueiz-dorngh, caux dongh gorngv, Yie hnamv meih, mueiz-dorngh aac, meih yiem haaix? Mueiz-dorngh aac, zoux haaix nyungc? Mueiz-dorngh, mueiz-dorngh. Meiv Guoqv nyei waac heuc honey. Nor ninh mbuo oix hnangv nor duqv nyei, yie mv doix-dekc naaic. Gorngv taux ndau wuov mbuo nyei cai-doix benx mbuo nyei mueiz-dorngh, gaam jiex bun mbuo yiem mbuo nyei nzuih, gaam jiex bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac maaih deix naaic gorngv dongh longx nyei ziangh hoc, horpc hnyouv nyei ziangh hoc naaic, deix ndau wuov mueiz-dorngh nyei waac naaic hungh hec nyei gorngv. Mv baac aav dangh yie maaih dien hnyouv maiv horpc hnyouv liuz nor, m'deix mueiz-dorngh nyei mueiz naaic zaamv siepv gau, liemh zeih cuotv ndau wuov ba'datc nyei mueiz fai cuotv haaix nyungc dongh wuov im nyei mueiz cuotv daaih siepv gau. Mbuo ba'laqc gorngv duqv jiex ndaangc haic nor, ninh za'naaic mv maaih jaax-zinh. Nyungc-nyungc naaic ninh mbuo longc duqv horpc ziangh hoc, longc duqv horpc sic gen naaic, ninh maaih jaax-zinh, ninh maaih hniev-soux yiem wuov. Se gorngv mbuo longc camv, mbuo longc gorngv jiex ndaangc dongh wuov ninh mv horpc nyei ziangh hoc nor, ninh nyei mueiz naaic ndau wuov zaamv njiec yiem naaic. Hnangv naaic m'sieqv dorn, mv gunv haaix m'sieqv dorn qiemx zuqc haiz gorngv ninh mbuo nyei nqox hnamv ninh mbuo, nzunc baav mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih mbuox ninh mbuo. Ih jaax hnoi ginv dauh maaih ndau wuov nyei điện thoại, ginv dauh maaih cell phone. Ndau wuov nyei, loz-hnoi zanc nqox mingh zoux gong, nqox ganh mingh bung, auv ganh mingh bung, ndau wuov juiz waac benx text mingh duqv nyei. Juiz ndau wuov text message mingh mbuox auv, O, ih hnoi yie mingh hnamv dorngx, yie zoux gong, ih zanc yie taux haaix taux haaix daaih, yie jangx taux meih nyei oc. Hnangv nor longc naaic horpc mi'aqv. Auv haiz gorngv, O, nqox mingh zoux gong ninh yiem haaix, ninh jangx taux mbuo nyei. Liuz yaac aengx gorngv, Yie hnamv meih nyei oc, mueiz-dorngh aac. Hnangv nor aengx gauh tengx duqv ninh mbuo maaih hnyouv qaqv. Mbuo yiem mbuo nyei, ninh mbuo yiem biauv liuc leiz fu'jueiv, liuc leiz jaa-dingh, liuc leiz liangx-ndeic, mv baac buatc nqox juiz waac daaih gorngv, O, yie hnamv nyei, yie hnamv meih nyei. Hiuv duqv gorngv meih ganh zoux gong caux fu'jueiv yiem biauv kouv nyei. Mv deix naaiv mbuo haih gorngv daaih ninh orn hnyouv doic, mbuo haih hinc hnamv bun doic yiem waac. Jiex daaih da'nyeic kang se nqox qiemx zuqc auv zipv ninh caux taaih ninh mbuo benx m'jangc dorn, yaac maaih leiz mbenc sic weic hmuangv doic. Naaiv yietc norm dorngx jienv nyei. Yie dorh ziex doix mienh, yie tengx ziex doix mienh. Maaih deix m'jangc dorn nyei cong-mengh gauh zoqc deix m'sieqv dorn. Maaih deix m'sieqv dorn nyei ndau wuov nyei, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo mbenc sic nyei jauv naaic daaih duqv gauh siepv m'jangc dorn. Ninh mbuo nyei cong-mengh, ninh mbuo nyei wuonh zaang naaic gauh liouc ndau wuov m'jangc dorn. Liuz aeqv, ninh mbuo hnamv nyei za'eix naaic cuotv daaih gauh siepv. Liuz i hmuangv gu'nyuoz dongh wuov auv maaih cong-mengh gauh camv, hoqc hiuv gauh camv, ndau wuov nyei hnamv nyei jauv, mbenc sic nyei za'eix cuotv gauh siepv nqox nyei nor, aeqv, maaih haaix nyungc naaic auv mv bun qangx nqox liuc leiz aqv, mv bun qangx nqox hnamv corngh. Auv ndau wuov nyei gaanv jienv ndau wuov nyei dingc, gaanv jienv gorngv setv mueiz waac, gaanv jienv bun za'eix, gaanv jienv ndau wuov nyei gorngv cuotv dongh wuov ninh buatc horpc nyei jauv. Liuz zaih zoux bun nqox mv duqv qangx benx nqox, zoux bun nqox mv duqv qangx ndongx zoux nqox nyei mienh nyei muoc liuc leiz hmuangv doic. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei jauv, ninh auv ganh mbenc sung, ninh auv ganh dunx, ninh auv ganh dingc, ninh nyei auv ganh ตัดสิน nor maah, ninh nyei auv ganh dingc hnyouv nyei jauv bun fu'jueiv, bun hmuangv doic nor, zoux bun mv dauh nqox yietc liuz maiv haih benx nqox aqv. Zoux bun ninh mv duqv ndongx ndau wuov zoux nqox nyei muoc. M'jangc dorn ninh qiemx zuqc ziangh hoc gauh camv naaic, ninh mbuo qiemx zuqc ziangh hoc hnamv, qiemx zuqc ziangh hoc buih, qiemx zuqc ziangh hoc corngh taux ndau wuov nyei za'eix nyei jauv, lorz ndau wuov banh zeic nyei jauv, liuz wuov cingx daaih haih ndau wuov tengx hmuangv doic liuc leiz fai mbenc la'nyauv nyei sic. Auv maaih deix zuov mv duqv nqox, ndau wuov zuov, meih naaic, yie zuov mv duqv meih lorqc, ndau wuov longc ziangh hoc lauh gau hnamv, cuotv za'eix naaic hnangv nor haih zuov duqv meih laeh. Mba'hnoi zungv aav lamh deix muotv zorng aqv loh, corc zeiz hnamv mv cuotv. Ndau naaic nyei ngorngv, ndau naaic nyei hngongx. Maaih dauh baav m'sieqv dorn naaic gengh haiz ninh mbuo nyei nqox naaic mv fingv yietc deix haiz oix nqamv fingv daaih. Liuz nor zoux bun ninh mbuo mv maaih noic bun ninh mbuo nyei nqox. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei nqox ziang naaic mv duqv longc ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei banh zeic, mv duqv longc m'jangc dorn nyei mbien mbeux hnyouv hnamv cuotv nyei jauv mv duqv aqv. Weic zuqc yietv maaih deix hnyouv benx cuotv, auv gaanv jienv gorngv ndaangc mi'aqv, auv gaanv jienv liuc leiz mi'aqv, auv gaanv jienv dorh ninh za'eix bieqc daaih, oix zuqc longc ninh nyei hnangv. Yie nyei naaic yie hnamv mv cuotv, liuz yietc liuz yaac hnamv mv cuotv aqv. Yie ziang naaic yietc liuz benx hnyouv nzotv nyei mienh aqv. Weic zuqc mbuo mv duqv qangx hoqc hiuv hoqc liouc camv faaux. Auv m'sieqv dorn hnangv nor, m'sieqv dorn ninh qiemx zuqc nqox guaax hnyouv ninh mbuo, guaax hnyouv ninh mbuo liuz aeqv, zimh lorz jienv ninh mbuo mingh. Hnangv nor gorngv deix taux dangh ndau wuov nqox bung ndaangc. Hnangv nor nor ndau wuov nyei oix bun m'sieqv dorn bun deix ziangh hoc meih mbuo nyei nqox. Oix bun m'sieqv dorn dongh wuov maaih ziex dauh m'sieqv dorn guai gauh lorqc. za'gengh guai, cong-mengh daaih duqv siepv, ndau wuov za'eix nyei jauv daaih duqv siepv, banh zeic yaac daaih duqv siepv. Dongh mv deix nor, meih mbuo nyei nqox caux meih mbuo mv fih ndongc. Meih mbuo nyei nqox ndau wuov hnamv caux mbuo daaih mv hingh, caux mbuo ndau wuov m'nqorngv-famv yaac mv ndongc mbuo siepv, buoz-zaux yaac mv ndongc mbuo nyei siepv, za'gengh zeiz nyei lorqc. M'sieqv dorn naaic za'gengh gauh liouc yiem m'nqorngv-famv hnamv, yiem ndau buoz-zaux nyei jauv maaih ziex norm dorngx ziex kang. Liuz m'jangc dorn qiemx zuqc m'sieqv dorn, m'sieqv dorn yaac qiemx zuqc m'jangc dorn. Mv baac se gorngv hnangv nor nor, zoux auv nyei mienh sienc deix, mv dungx ba'laqc ndau wuov beqv haic bun meih mbuo nyei nqox. Maaih nyungc baav sic benx cuotv daaih, meih mbuo oix gaanv jienv liuc leiz bun ninh sung wuov norm qangx. Mv baac se gorngv meih mbuo nyei nqox hnamv mv gaengh cuotv nor, mv dungx gaengh huaang. Bun deix qangx ninh dorh mingh hnamv, bun deix qangx ninh dorh mv kang jauv-louc mingh caangh laangh caux ganh dauh ninh nyei m'jangc dorn, ganh dauh a'nziaauc doic, bun ninh hoqc diev kouv deix, bun ninh hoqc mungh longh deix sueih bin. Cuotv daaih nyei sic naaic ndau wuov meih maaih za'eix nyei, mv baac mv dungx gaengh bun ninh. Se gorngv haih duqv nor, mv dungx gaengh bun siepv. Liuz wuov bun ninh dorh qangx mingh hnamv, dorh qangx mingh corng, dorh qangx mingh buih. Naaiv mbuo nyei m'nqorngv-famv kauv hoqc nyei jauv hnangv nor. Liuz wuov, fai ninh hnamv tong nor, meih yaac mv dungx gorngv meih naaic ga'naaiv hngongx ngorngv gengh maiv lamh longc yietc deix. Mv dungx gorngv deix waac. Bun ninh mingh lorz naaic ninh nyei die fai naaic ninh nyei ong fai naaic ninh nyei muoz-doic, mingh hnamv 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 corng corng caangh laangh nzuonx daaih liuz aeqv, wuov nzunc naaiv ndau wuov nyei mangc gaax ninh daav cuotv haaix nyungc za'eix, za'gengh mv zuqc mv horpc nor, meih maanc daaih bun meih nyei buonc ninh. Hnangv nor zoux nor, meih haih maaih buonc dengv jienv meih nyei nqox, dongh wuov meih buatc ndau wuov nyei ba'laqc donx haic fai ba'laqc ndau wuov nyei hnam haic, ndau wuov ba'laqc ndau wuov nyei mv faauv yietc deix hnam haic. Mv baac meih haih tengx jienv ninh manc-manc yietc nzunc haih deix, yietc nzunc hiuv deix, yietc nzunc hiuv deix. Meih yietc zei bungx hnyouv ninh, dingc hnyouv hmuangv doic nyei jauv, ninh yietc zei oix benx m'jangc dorn. Se gorngv auv mv bun nqox benx m'jangc dorn, auv mv bun nqox benx bieiv nor, ninh daaih yietc liuz benx dueiv wuov dauh hnangv, ninh maiv haih benx hmuangv doic nyei bieiv aqv. Naaiv ninh zuqc maaih i bung, nqox oix zuqc maaih nqox nyei buonc kauv hoqc hiuv jienv mingh, auv oix zuqc maaih buonc daaih tengx jienv ninh mingh. Guai nyei auv naaic hnangv nor, maaih cong-mengh guai nyei auv naaic daaih ndau wuov nyei lorz za'eix nzioux nqox laic, dengv nqox, fongv nqox mingh wuov ndaangc. Zien-zien guai nyei auv naaic ninh hnangv nor maaih nyungc eix leiz fiem-fingx wuov nyungc. Jiex mingh gorngv taux ndau wuov nyei hnamv taux tongx nimc nyei jauv, m'sieqv dorn qiemx zuqc nqox guaax hnyouv ninh mbuo, qiemx zuqc nqox ndorm zinh nziouv hmuangx, oix haiz nqox guaax hnyouv ninh mbuo, zimh lorz deix ninh mbuo, naaic deix ninh mbuo, ninh mbuo buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Ih hnoi ndau wuov nyei, se gorngv mbuo mv juangc gong zoux, auv ganh mingh, nqox ganh mingh, buangh doic nyei ziangh hoc naaic deix ninh, ih hnoi maaih deix haaix nyungc fai, buangh deix haaix nyungc fai, ndau wuov zimh lorz deix ninh. Se gorngv mv maaih haaix nyungc jauv-louc benx cuotv yiem biauv naaic, m'sieqv dorn mv gunv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox oc, mv gunv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox, m'sieqv dorn ndau wuov nyei qiemx zuqc nqox sung buoz mingh maan deix ninh mbuo, mingh ndau wuov qam deix ninh mbuo, mingh piun deix ninh mbuo. Ndau wuov nyei qiemx zuqc nqox longc deix ziangh hoc mingh yiem nitv fatv deix ninh mbuo. Liuz bingx jienv mingh gorngv joux baav ndau wuov nyei WhatsApp dapv ninh mbuo nyei m'normh yaac duqv nyei. Se gorngv buatc fu'jueiv yiem fatv, zoux daaih bun fu'jueiv buatc, fu'jueiv haiz mv kuh yiem, mbuo zuov lengh deix fu'jueiv, bingx jienv gorngv deix baav WhatsApp dongh gorngv hnamv nyei waac, corngv doic nyei waac duqv nyei, ok nyei, maiv lamh longc nyei. M'sieqv dorn qiemx zuqc nqox longc deix qangx mingh hinc hnamv bun ninh mbuo, oix nitv fatv deix ninh mbuo, dorh buoz mingh maan deix ninh mbuo. Ndau wuov naaiv za'gengh tengx duqv ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, fai ndorm zinh nziouv hmuangx tengx ninh mbuo liuc leiz fu'jueiv gauh camv. M'jangc dorn maiv nangc ndau wuov longc ziangh hoc liuc leiz fu'jueiv ndongc haaix camv. Fu'jueiv nor gauh ndau wuov gauh bangc maa, maa gauh ndau wuov nyei njiec buonv yiem dorh fu'jueiv caux liuc leiz fu'jueiv nyei jauv hnangv naaic. Maaih deix ziangh hoc mbuo benx diex nyei mienh, mbuo liuc leiz jienv fu'jueiv, dorh jienv fu'jueiv bun mbuo nyei m'sieqv dorn mingh hitv deix kuonx bun ninh mingh nziaauc mbuox ninh, ndau wuov nyei jiex daaih naaiv yie kungx mingh zoux gong, mingh wuov naaiv zoux gong, meih caux fu'jueiv yiem biauv yiem gauh kouv aqv. Ih hnoi yie dorh fu'jueiv oc, bun meih mingh ndau wuov, meih mingh hitv deix kuonx, meih mingh mangc domh mienh diex maac fai meih nyei sieqv dorn doic fai bun qangx ninh cuotv mingh nziaauc deix hitv deix kuonx liuz wuov mbuo yiem biauv dorh aanx fai ndau wuov dorh norm baav ziangh hoc fu'jueiv bun ninh duqv liuc leiz deix ganh nyungc gong-bou, maaih nyungc jeiv, maaih nyungc baav se jeiv nyei sic bun ninh, ninh oix liuc leiz yaac maiv haih duqv weic zuqc fu'jueiv nyau nzoih nzengc ninh. Ninh ndau wuov nyei oix mingh haaix yaac maiv haih mingh, dorh jienv yietc zungv mingh yaac maiv haih mingh mv duqv. Hnangv naaic, nqox mbuo hinc hnamv bun auv, dorh jienv fu'jueiv mingh nziaauc, dorh fu'jueiv mingh teh horngc liuz, bun auv yiem biauv sung nyei, ninh haih duqv fioux biauv fai, haih mbenc biauv fai, haih nzox lui-houx fai, mbuo dorh jienv fu'jueiv mingh wuov naaiv nziaauc bun ninh maaih deix lengc jeiv nyei qangx bun ninh ganh. Naaiv se benx yietc nyungc longx nyei za'eix nqox haih hinc hnamv bun auv. Naaiv laai aac, ndau wuov nyei gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Ndau wuov nyei dingh jienv liuz bun meih aengx dorh yie mbuo ndau wuov gorngv deix mbu'ndongx waac. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Nyei sin fin-saeng dorh jienv mbuo daaih mangc daaih hnamv taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn nyei eix leiz caux fiem-fingx gengh maiv hnangv jaax yietc deix oc. Hnangv nor dangh mbuo maaih maanc daaih mangc deix liuz, mbuo maaih maanc deix aengx zaah deix yaac aengx heuc fin-saeng tengx dau deix mangc gaax. Weic m'sieqv dorn, Tin-Hungh zeix m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx daaih hnangv naaiv aqv oc. M'sieqv dorn nyei daaih hnangv naaiv aqv, hnangv daauh nzunc dongh wuov liuc leiz sic nyei jauv oc. Daauh wuov jiex wuov nzunc wuov mbuo juangc taux liuc leiz, gorngv taux liuc leiz sic nyei jauv yaac mv fih hnangv aqv. Hnangv nor ih muonz mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc hiuv taux hnamv nyei jauv yaac maiv fih hnangv oc, caux jienv tongx nimc caux hnamv nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Yiem naaiv oc, hnamv nyei jauv, m'jangc dorn gorngv, m'jangc dorn nyei jauv gorngv baeng zaqc nyei hnamv oc, hnangv jangx buonv forng nor oc. Da'faanh hnamv cuotv liuz nor, hnangv haaix yaac zuqc zoux taux duqv fai fin-saeng? Da'faanh hnamv liuz nor gauh camv. Ndau wuov nyei yiem deix ndongc haaix longc jienv bun ninh. Se gorngv ninh gingc nyei mbaeqc naaic longc jienv bun ninh nor, maaih deix naaic ninh zungv haih siev ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc ninh haih ndortv ninh nyei maengc, mv baac ninh daaih mv gunv ninh oix zoux taux duqv mingh taux naaic. Mv baac se gorngv ndau wuov ninh gingc nyei mbaeqc naaic mv ndongc haaix longc jienv bun ninh nor, ninh haih guangc njiec duqv nyei, ninh haih zuov hnoi baav zuov douc baav duqv nyei. Mv baac se gorngv ninh gingc nyei mbaeqc naaic jienv gau bun ninh nor, ninh maiv zuov loh, daic maengc yaac mingh zoux taux duqv hnangv. Naaiv se m'jangc dorn nyei jauv. Hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, hnangv jangx wuov fin-saeng gorngv nor oc, jangx zuqc wuov gorqv-kaeqv, yie gorngv diuh gouv bun gorqv-kaeqv muangx, dangh gorqv-kaeqv se gorngv gaax oc. Hnangv yie jangx zuqc wuov dongh wuov caux dongh wuov jangx oix mbuo benx houh saeng, sieqv, benx houh saeng nyei ziangh hoc, benx sieqv nyei ziangh hoc, mbuo hnamv doic nyei ziangh hoc, mingh lorz doic nyei ziangh hoc, yie yiem da'huan mingh maaih mbong naaic, wuov zanc yie mbuo jauv naaic se mv gaengh doz wuov, doz jauv benx nie-siqv. Duih mbiungc daaih ndongc haaix ndorngh yaac mv gamh nziex, niouv jienv la'kuangx mingh aqv. Ndongc haaix ndorngh yaac mv gamh nziex, niouv jienv la'kuangx mingh aqv oc. Mingh lorz aqv. Liuz aqv, hitv deix nzuonx maengx nor hnamv nzuonx loh, fongv jienv la'kuangx faaux zorng faaux mv duqv. Mingh maengx haiz mv kouv, nzuonx maengx haiz kouv nyei saah. Eix leiz se mv gunv ndongc haaix kouv, da'faanh mbuo hnamv nyei oc, m'jangc dorn hnangv fin-saeng gorngv, nda'maauh dangv jienv ndaangc yaac mv gamh nziex oc. Mv gunv nda'maauh dangv jienv ndaangc yaac laengz mingh nyei. Naaiv se m'jangc dorn nyei fiem-fingx. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv hnamv taux, hnamv Piv-Miz nyei ziangh hoc mingh lorz Piv-Miz ziangh hoc maaih hnyouv aqc liuz, gorqv-kaeqv oix zuqc borngz jienv mingh. O, laah meih naaic joux waac nor, haiz zuqc hnamv dangh nyei lorqc. Ndau wuov, yie, dongh ndau wuov yie mbuo juangc Ging-Sou horqc dorngh doqc Ging-Sou daaih, yietc laanh mingh zoux gong, yietc laanh mingh yietc bung orqc. Ninh yiem Zingh Haiv, yie yiem ndiev Park Daaih orqc, yie ndiev Park Daaih zoux gong. Mv baac yie Park Daaih mingh Zingh Haiv maaih mangc gaax laah go nyei fai? Zingh Haiv mingh taux ndiev Park Daaih. Ndiev จังหวัดตรัง orqc, ตรัง. O, nyie jienv mbiauh nqaai, nyie jienv ndau wuov mbiauh nzaaih. Ziangh nduov yie daaih faaux cie zinh ndaangc naaic mv maaih cie ndaix. Mbuo yaac benx houh saeng ziangh hoc naaic mv maaih cie ndaix lorqc, mv haih faaux cie ndaix lorqc. Daaih jienv cie douz naaic, yietc hmuangx yietc hnoi daaih taux naaiv Sienx Lorh liuz aengx yietc hnoi nzuonx taux Zingh Haiv aqv. Nor gorqv-kaeqv nor ih zanc ni aengx heuc yiem jiex ตรัง aengx geh jienv taux Zingh Haiv ni, mv baac a'hneiv nyei haic. O, Ih zanc mv baac daaih a'hneiv lorqc, ih zanc naaiv se mv baac meih gorngv nor se mv zuqc ni, mbuo zanc juangc jienv yiem mv zuqc. Wuov ninh mbuo fiev daaih gorngv, o, go haic o, nor orqc. Zingh haiv njiec njiec drang, gengh go haic nyei orqc. Naaiv mbuo mangc taux gorngv hnamv nyei jauv m'sieqv dorn yaac hnamv ganh nyungc orqc. Mv gunv hnamv nyei jauv m'jangc dorn yaac hnamv ganh nyungc, hnangv m'sieqv dorn nyei ninh mbuo hnamv nyei, hnamv orqc, hnamv nyei yaac ganh nyungc deix orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx mingh mangc taux deix dien gorngv tongx nimc caux hnamv nyei jauv. M'jangc dorn qiemx zuqc auv tongx nimc taaih fai zieqv duqv ninh mbuo liuc leiz nyei gong caux dengv ninh mbuo oix nyei jauv. Naaiv se benx m'jangc dorn nyei nza'hmien buonc dongh ninh mbuo oix m'sieqv dorn. Mv baac pou-tong m'sieqv dorn ninh maiv nangc hnangv naaic. M'sieqv dorn ninh aengx ganh nyungc hnamv. Mangc gaax m'sieqv dorn nyei ninh mbuo hnangv nor hnamv. M'sieqv dorn qiemx zuqc nqox hinc hnamv, hinc hnamv nqaengc nyei caux maac nyei yiem waac caux zoux cuotv daaih nyei eix leiz. Naaiv hnangv nor, yietc dauh ganh nyungc aqv. M'jangc dorn yaac ganh nyungc nyei eix leiz fiem-fingx, m'sieqv dorn yaac ganh nyungc eix leiz. Liuz m'jangc dorn oix nyei naaiv gauh camv i hmuangv nyei jauv naaic orqc, m'sieqv dorn maiv nangc haih taaih, maiv nangc haih taaih, maiv nangc haih zieqv duqv orqc, bun m'jangc dorn liuc leiz ninh mbuo nyei gong-bou caux dengv ninh mbuo oix nyei jauv. Gauh camv m'sieqv dorn i hmuangv naaic maiv nangc haih dengv hnangv naaiv nor. Liuz cingx daaih gauh camv ninh mbuo buatc i hmuangv maaih la'nyauv nyei sic, maaih maiv bieqc hnyouv nyei sic naaic, weic eix leiz fiem-fingx maiv nangc, maiv fih hnangv nyei jauv. Hnangv naaiv nor dangh maaih maanc naaic gaax fin-saeng hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih zorqv i bung daaih horpc doic, zorqv i bung daaih yie haih bieqc hnyouv meih aengx gauh camv deix, meih aengx bieqc hnyouv yie, yie gauh camv deix orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se maaih naaiv dangh maaih maanc bun fin-saeng aengx dau deix. Gorqv-kaeqv a'jang maaih joux waac gorngv, yiem Meiv Guoqv bung ninh mbuo heuc hnamv naaic hnangv haaix nor heuc nor gorqv-kaeqv? Mueiz-dorngh nor. Mueiz-dorngh aac nor. Mv baac Taiv deic mv bung ninh mbuo heuc hnamv ninh mbuo haaix nor heuc hiuv nyei? Mbingh ong aac. Naaiv Taiv deic mv bung nyei heuc hnamv orqc. Ninh mbuo mv heuc mueiz-dorngh, ninh mbuo heuc mbingh ong. Mv dauh mbingh guoqv aac, mbingh ong aac. Mv baac naaiv ninh mbuo nyei Janx-Taiv mv bung nyei hnamv nyei waac. Hiuv duqv Janx-Laauv mv bung haaix nor heuc lorqc. Janx-Laauv mienh muoz fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc. Liuz caux jienv Janx-Zei mv bung aac, Janx-Zei mv bung mienh muoz aac, meih mbuo heuc hnamv, heuc nqox heuc auv, meih mbuo heuc hnamv, pou-tong nyei heuc mv baac mv gunv meih mbuo heuc beiv mv baac dongh mbuo heuc hnamv nyei hnangv haaix nor heuc orqc. Meiv Guoqv bung nor, honey, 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 honey orqc. Mueiz-dorngh aac, mueiz-dorngh aac nor orqc. Hnangv naaiv nor mbuo Taiv deic bung mbingh ong aac nor gorqv-kaeqv, mv baac ninh mbuo hnamv orqc, gox baan ninh mbuo haaix nor heuc, mv baac benx ninh mbuo nyei waac hnamv, hnamv doic nyei heuc orqc. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv. Liuz, a'jang aengx gorngv, mv gaengh buatc wuov bung fiev daaih. Liuz a'jang maaih dauh gorngv, wuov m'jangc dorn mv nangc oix hnamv camv nor fai liuz, wuov maaih dauh fiev daaih gorngv heuc oix zuqc bun ninh mbuo longc m'nqorngv-famv hnamv camv deix naaiv gorqv-kaeqv. Mbuo m'jangc dorn aah, oix zuqc hnamv camv deix. Longc m'nqorngv-famv hnamv camv deix, nangc oix hnamv nyungc camv. Liuz aengx naaiv, a'jang mbuo aengx gorngv taux orqc naaiv tongx nimc caux hnamv nyei jauv orqc. M'jangc dorn qiemx zuqc auv zipv caux taaih ninh mbuo benx m'jangc dorn, yaac maaih leiz mbenc sic weic hmuangv doic caux taaih ninh mbuo yiem biauv zong caux nyiec zong. Naaiv m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx. Mv baac m'sieqv dorn hnangv, m'sieqv dorn qiemx zuqc nqox guaax hnyouv taux ninh mbuo, zimh lorz jienv yiem, qam deix ninh mbuo, aengx nor, piun deix ninh mbuo, piun deix ninh mbuo, taaih deix ninh mbuo, maiv nitv deix ninh mbuo, nitv fatv ninh mbuo orqc, maiv nungx beiv ninh mbuo caux dieh nyungc la'haaix. Aengx caux gorngv waac hnamv, gorngv waac hnamv, liuz aengx tengx dorh fu'jueiv liuc leiz ndorm muonz nyei gong-bou. Naaiv se m'sieqv dorn nyei oix, dongh oix m'jangc dorn zoux bun ninh mbuo, oix qam deix, oix piun deix nor, oix maan deix, oix nitv deix. Mv baac mbuo nyei gauh camv mbuo nyei jangc dorn fiem-fingx maiv nangc hnangv naaic deix. Nangc oix qam, nangc oix piun. Fai gorqv-kaeqv maaih nyungc eix leiz fiem-fingx nyei qam. Maaih lorqc, laaix ndau wuov jiex daaih wuov zanc nor se zoqc deix nyei, mv baac nziex gorngv nyei m'sieqv dorn ninh duqv butv norm baengc daaih nor, yie za'gengh zuqc bun hnyouv qaqv ninh camv gorx. Zanc piu ninh fai ninh bueix m'njormh naaiv zanc nor zuqc tengx ninh nanv zaux, nanv zaux benv, nanv zaux benv, go zaux benv laaix manc manc nanv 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 daaih ninh m'njormh mi'aqv. Tengx bun hnyouv qaqv ninh. Dongh yietc se gorngv mbuo bun hnyouv laanh, bun hnyouv qaqv laanh, jangc bun m'sieqv dorn, m'sieqv dorn bun jangc dorn naaic se dongh ndau wuov mau nyei ziangh hoc. Mau ziangh hoc naaiv gengh qomx nyei ziangh hoc naaiv mbuo bun za'gengh maaih jaax-zinh haic. Se gorngv ninh mingh longx henv nyei nor, mv mingh huo, mingh piun, mingh ndanv ninh laaix ninh deix ngoic deix. Liuz aengx gorngv taux yietc nyungc, yietc nyungc nduov gorngv buatc taux mbuo i hmuangv naaic, nzunc baav naaic zeiz nyei lorqc hnamv nyei, mv baac mbuo maiv nangc haih hinc cuotv naaiv deix oc. M'sieqv dorn yaac maiv nangc haih hinc dongh wuov m'jangc dorn oix nyei bun m'jangc dorn yaac haih duqv hnyouv qaqv. M'jangc dorn yaac maiv nangc hinc dongh cuotv nyei bun m'sieqv dorn, dongh m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei oix nyei. Gengh zien nzunc baav i hmuangv naaic hnamv nyei fai hnamv nyei, oix nyei fai oix nyei. Mv baac gorqv-kaeqv yiem yietc norm qangx se gorngv dongh zoux cuotv daaih bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv auv ndongc haaix camv fai hnamv nqox ndongc haaix camv orqc. Se zuqc mangc bun hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, dongh mbuo yietc dauh mv longx nyei ziangh hoc, yietc dauh mv longx fai yietc dauh buangh zuqc haaix nyungc sic nyei ziangh hoc fai wuov norm ziangh hoc nor, mbuo ziouc haih buatc ninh mbuo mangc gaax. Mangc gaax se gorngv auv mv longx butv baengc hniev nyei nor, mangc gaax nqox. Norm ziangh hoc mbuo mangc gaax nqox fiem-fingx, norm ziangh hoc mbuo ziouc buatc nqox aqv, gorngv ninh mbuo hnamv, ninh mbuo ziouc mau, ninh mbuo ziouc haih nyiemv aqv. Orqc, ziex dauh nor gengh duqv deix auv longx nyei nor, maiv nangc haih hinc hnamv, maiv nangc haih gorngv waac hnamv. Weic duqv deix auv butv deix baengc fai mv longx fai nor, wuom-mueic liouc oc, dunh dunh nyei nyiemv oc. Hnangv naaic nor, liuz m'jangc dorn, m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei orqc. M'sieqv dorn yaac maiv nangc haih tongx nimc fai haih gorngv haih ceng taaih m'jangc dorn, mv baac cuotv deix m'jangc dorn buangh zuqc sic fai nor, m'sieqv dorn nor ninh mbuo cingx daaih haaix nor, cingx daaih zieqv duqv fai cingx daaih haih hinc cuotv gorngv, o, hnangv nyei gorngv maiv henx longx sopc maiv langc hnamv daauv. Naaiv se benx pou-tong nyei weic i hmuangv. Hnangv naaic nor, dangv ndaangc oix bun fin-saeng tengx dau deix hnangv nyei gorngv lorqc, mbuo fiem-fingx maiv hnangv doic liuz, mbuo hnangv haaix nor oix zuqc jun daaih, oix zuqc baeng daaih, oix zuqc zaah daaih liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv doic, liuz haih laanh zipv laanh, laanh dengv laanh, laanh tengx laanh wuov nyungc aqv. Weic zuqc fiem-fingx yietc dauh yietc bung orqc, dongh ninh mbuo zoux nyei. Liuz aengx yietc nyungc dongh jangx gorngv oc, fin-saeng gorngv, maiv dungx, ga'haaix cin-maanc cin maiv dungx ceng ganh dauh nqox beiv taux mbuo nyei nqox oc. Mv dungx gorngv ganh dauh nqox. Naaiv jangx fin-saeng gorngv, mv dungx gorngv gaax, mangc gaax wuov dauh nqox, mangc gaax ninh maaih banh zeic gorx, mangc gaax ninh ziangh duqv longx gorx, mangc gaax ninh gorngv duqv waac gaam gorx. Meih mbuo hnangv naaic nor gorngv nor nziex dangh aengx maaih sic gauh hlo, aengx maaih sic gauh hlo cuotv aqv orqc. Fih hnangv nyei, m'sieqv dorn yaac orqc, m'jangc dorn mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv dungx zorqv ganh dauh m'sieqv dorn daaih beiv taux mbuo nyei auv. Mangc gaax wuov dauh sieqv dorn, mangc gaax ninh ndongc naaic longx, ninh biauv ndongc naaic sung, wuov dauh biauv ndongc naaic ziangh horngh, fai mangc gaax ninh hnangv naaiv hnangv wuov nor, fih hnangv nyei, horpc aav dangh nor haih longx fai nor, daaux nzuonx biauv mbaang oc, ga'haaix aqv. Biauv haih mbaang, zeiz fai fin-saeng aeqv? Zeiz nyei naaic, yietc norm dorngx zoux bun mbuo ndortv hnyouv camv jiex. Weic zuqc ndau wuov nyei, hnangv nor nor mbuo haiz mbuo nyei auv caaiv mbuo njiec, fai mbuo haiz mbuo nyei nqox caaiv mbuo njiec, mv bun hnyouv qaqv mbuo, mv baac mangc mbuo, dorh mbuo mingh beiv ganh dauh, mbuo yietc liuz mv haih beiv mv duqv ganh dauh nor, mbuo haiz mbuo nyei jaax-zinh naaic gengh ndortv njiec camv haic nyei. Hnangv naaic nor mbuo naaic deix dien fin-saeng oc, hnangv jangx gorngv nor jiex daaih wuov, fin-saeng naaiv mbuo nyei, mv gunv nyungc-nyungc kang-kang kangx-kangx jauv, mv gunv hnamv nyei jauv, liuc leiz gong-bou nyei, liuc leiz sic nyei jauv, aengx caux jienv tongx nimc caux hnamv nyei jauv, auv caux nqox maiv nangc, maiv fih hnangv oc. Fiem-fingx Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv naaic nor, mbuo hnangv haaix nor haih jun bieqc daaih puix doic weic bun mbuo maiv maaih, hnangv jangx gorngv mangc buatc hnamv nyei jauv mv fih hnangv, zoux nyei jauv yaac mv fih hnangv, gorngv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Dorn biaav biauv orqc, nqox oix zoux aqc hnyouv nor, auv ziouc aengx nqoi nzuih gorngv, Meih oix zuqc hnangv naaiv zoux haa? Meih hnangv naaiv zoux haa? Gunv gengh zien mbuo horpc zuqc bun nqox gunv zoux ei jienv ninh mbuo haih zoux duqv nyei, gunv bun nqox zoux jienv mingh. Mv baac maaih deix auv naaic mv zeiz, oix zuqc hnangv naaiv, oix zuqc hnangv naaiv zoux, fai hnangv naaiv zoux mv yaauc. Hnangv naaiv zoux bun gengh zien nqox yaac mv oix nangc gorngv camv, nqox mv nangc oix bun auv gorngv camv. Mv baac auv nqox yietv zoux hnangv naaiv nor, auv ziouc aengx gorngv aqv, fai naaiv se gorngv taux nyungc zeiv bun. Hnangv naaic nor zoux bun i hmuangv nzunc baav nor maiv nangc haih bieqc hnyouv liuz, maiv nangc haih maaih bieqc hnyouv doic liuz kungx maaih nzaeng fai maaih da'hauv fai naaiv hnamv daaih gauh camv nor benx hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor, gorx-kaeqv ni buatc hnangv naaiv nyei fai liuz nor dangh mbuo bun fin-saeng tengx mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor jun bieqc lorz jaax. Gorx-kaeqv maaih deix hnyouv jaa ndaangc bun fin-saeng tengx mbuo. Laah gorngv naaic deix waac longx haic. Laah ndau wuov yie hnamv daaih mbuo yietv dorng jaa naaic wuov Ging-Sou gorngv, yie mv zeiz dau oc, yie tipv deix yie ganh buonc hnangv fin-saeng, daaih fin-saeng oix zuqc dau. Liuz nor ndau wuov, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yietv dorng jaa nor mbuo i norm sin benx yietc norm sin aqv. Benx yietc norm sin mingh se gorngv meih buatc meih sieqv dorn mun meih maiv mun, yie hnamv daaih mbuo oix zuqc mangc dangh mbuo ganh nyei buonc hnangv, mbuo za'gengh benx i hmuangv nyei fai? Se gorngv mbuo za'gengh benx i hmuangv yiem zin yaac yiem hnyouv yaac yiem lingh wuonh caux jienv aqv, m'sieqv dorn mun nor mbuo yaac mun. M'sieqv dorn mun yietc buonc mbuo mun i buonc. Zeiz nyei, meih m'jangc dorn mun yietc buonc meih zungv mun i buonc. Mbuo hnamv maaih se gorngv mbuo benx yietc norm sin nor mbuo haiz mv haih zoux mun benx yietc dauh weic zuqc mbuo zoux ninh mun naaic mbuo ganh yietc jaa mun orqc. Mbuo hnangv gorngv mbuo hemx ninh, hnangv gorngv hemx mbuo ganh, mbuo daaih benx yietc norm sin mi'aqv. Se gorngv mbuo haiz mbuo buatc ninh, gorngv ninh bun ninh mun lorqc, haiz mbuo a'hneiv nyei, haiz njien-youh, haiz ninh mun loh, mbuo gorngv ninh mbuo nzaeng hingh loh, zoux bun yietc bung mun, mbuo haiz mv mun aqv. Yie hnamv daaih mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv naaiv hnangv daaih maaih deix la'nyauv sic mi'aqv. Mbuo yaac hnamv mv nangc tong aqv, yaac mv nangc bieqc hnyouv taux ndau wuov Ging-Sou dongh njaaux mbuo fai ndau wuov Ziouv Yesu fai lingh wuonh tengx mbuo gapv, dongh mbuo gapv doic ziangh hoc wuonh daaih laengz deix waac nyei. Naaiv mbuo hnamv daaih mbuo nyei auv mun fai mbuo m'jangc dorn mun fai nor mbuo oix zuqc mun i buonc nyungc lorqc. Yie hnamv naaiv daaih hnangv naaiv nor, weic zuqc nyei m'sieqv dorn ndau wuov, yie buatc ninh baqv ndie haiz kouv naaic, yie gengh haiz kouv gorx oc. Yie zungv gorngv, yie mbuox nyei zoux gong dorngx gorngv, yie oix zuqc cuotv gong 1 hnyangx fai 2 hnyangx, fai cuotv yietc liuz. Se gorngv yie mv haih zoux gong mingh wuov ndaangc aqv, yie oix zuqc longc ziangh hoc mangc ninh. Naaiv se yie mbuo nyei gong se ninh gorngv, o, meih gunv binc longc ziangh hoc, meih gunv binc yiem biauv, yaac buangh jienv COVID nyei ziangh hoc orqc. COVID ziangh hoc se mv zuqc mingh, mbuo mv zuqc ninh guangc jienv ninh yiem biauv naaiv, mbuo ganh mingh wuov naaiv zoux gong. Mbuo ganh yiem biauv naaiv, ninh qaqv zoux gong yiem biauv naaiv, aengx longc ziangh hoc caux ninh mangc ninh. Naaiv mbuo buatc caux ninh yiem fatv naaiv, mbuo buatc ninh kouv naaiv, mbuo ganh haiz kouv gauh lorqc. Domh douc naaic gengh se buatc yie ganh mv baac nyei, ndau wuov hieh soux ndortv camv haic, mv baac yaauc nyei, hieh soux ndortv camv haic fin-saeng. Ih zanc naaiv se ninh aengx henv deix, ninh jiez sin daaih ninh zouv lai-hnaangx aqv. Bun mbuo nyanc gorngv ih zanc aengx hieh soux aengx camv faaux daaih loh. Naaiv se gorngv dien, gorngv dien hnangv naaic laah. Hnangv naaic nor ndaangc oix bun fin-saeng dau jangx maaih deix mv bung laauv nyei mv bung ninh gorngv heuc ong aac nor orqc. Meiv Guoqv heuc mueiz-dorngh, mv baac laauv bung heuc ong aac. Mv baac Việt Nam wuov bung nor gorngv m'jangc heuc m'sieqv hnangv m'sieqv dorn heuc wuov zanc, mv hiuv duqv gorngv haaix nor orqc, haaix nor heuc auv nqox, nyungc benx hiuv orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se wuov dongh jangx mbuo gorngv taux heuc doic nyei jauv, heuc hnamv nyei jauv. Mingh ong naaic meih ganh heuc saah, fai meih heuc meih saah? Mv baac haiz gox wuov baan orqc, mbuo haiz gox wuov baan, ong gux wuov baan orqc, ninh heuc doic heuc jaax. Hnamv daaih m'deix nor, hnamv daaih 60 faaux fai 70 nor se daaih heuc ong laaix, heuc ong laaix. Mingh ong ninh haiz zungv nangc haiz meih, yie haiz siang haic meih gorngv daaih ninh zungv haiz. Hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor wuov, gauh camv nor nzaeng jaaix nyei ziangh hoc hnangv lorqc. Nzaeng jaaix ziangh hoc. Nzaeng jaaix ziangh hoc naaiv maaih camv nyungc ong oc. Ok, hnangv naaiv nor, bun fin-saeng tengx dau deix a'jang dongh yie duqv taan deix naaic fin-saeng mbuo orqc. Dongh nyei lorqc, ndau wuov a'hneiv haic, mbuo i dauh yietc dauh juangc jienv dengv deix, yietc dauh juangc jienv hinc deix, dongh meih mbuo buatc nyei buonc. Za'gengh maaih camv gauh lorqc, mbuo gorngv nyunc zeiv nyei jauv mbuo yaac mv haih gorngv mv nzengc. Mv baac naaiv se mbuo juangc jienv mangc deix baav, hoqc hiuv deix baav liuz, dinh hnoi mbuo aengx maaih qangx aengx hoqc hiuv camv muonc jienv mingh. Zeiz nyei, gauh camv ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih la'nyauv nyei jauv se mv zeiz weic meih nzorng yie, yie nzorng meih. Mv zeiz weic naaic. Mbuo benx jienv i hmuangv mi'aqv. Mv baac mbuo yietc dauh nyei oix, ndau wuov caux mbuo ganh dauh nyei oix mv fih hnangv liuz aeqv, mbuo oix aapv mbuo nyei cai-doix zoux doix mbuo. Naaic benx la'nyauv nyei sic. Mbuo yaac oix mbuo nyei cai-doix zoux oix mbuo. Mbuo nyei cai-doix yaac oix mbuo zoux oix ninh mbuo, zoux doix ninh mbuo nyei hnyouv wuov. Liuz dongh naaic aqv, cingx daaih zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih caengx. Setv mueiz yie dorh mbuo mangc deix ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac benx mbuo ndau wuov mbu'ndongx waac caux jienv benx njaaux mbuo, benx ndau wuov fingv mbuo nyei jauv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc yiem naaiv Da'yietv Bide, Da'yietv Bide da'5 zaang, ndau wuov nyei da'8 mingh taux da'10 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yie gorngv deix setv mueiz waac. Naaiv mbuo ih ndorm fai ih muonz mbuo yaac gorngv mbuo setv mueiz waac lorqc. Ndau wuov nyei, yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Njang gorx-kaeqv gorngv deix mbuox mbuo wuov, mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, bieqc hnyouv taux gapv sin gapv hnyouv gapv lingh wuonh norm fangx zeiv. Mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Dongh gorngv hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz naaiv benx mbuo, benx mbuo hmuangv doic oc. Liemh jienv jiu-baang doic, liemh jienv mbuo hmuangv doic, liemh jienv auv, liemh jienv nqox, liemh jienv fu'jueiv, yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo daaih benx gorx-youz mi'aqv. Laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Da'9 yiemc, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Mbuo nyei auv daaih seix daaih ciouv, mbuo yaac mv dungx daaih seix daaih ciouv bun ninh. Mbuo nyei nqox daaih gorngv waac seix gorngv waac ciouv bun mbuo, mbuo yaac maiv zuqc ndau wuov zoux seix zoux ciouv bun ninh. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Yie hmuangv gu'nyuoz maaih qangx meih gengh gorngv doqc yie, gorngv doqc meih camv gau. Daaux nzuonx hnangv nor zoux, daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, gorngv longx nyei jauv bun ninh mbuo. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mv zeiz mbuo oix, mbuo haaix dauh yaac oix mbuo nyei auv zoux puix mbuo, nqox yaac oix ndau wuov auv zoux puix ninh, auv yaac oix nqox zoux puix ninh. Mv baac Ging-Sou gorngv mv zeiz hnangv naaic. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun meih mbuo. Se gorngv mbuo mv ei mv deix zoux nor, Tin-Hungh mv ceix fuqv bun mbuo. Naaiv ninh eix leiz naaic hnangv nor nyungc. Da'10, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc. Mbuo oix duqv orn-lorqc, mbuo nyei jaa-dingh oix duqv orn-lorqc, mbuo nyei hmuangv doic oix duqv orn-lorqc, oix zuqc hnangv nor zoux, yaac oix duqv longx nyei hnoi. Wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc. Gunv jienv mbuo nyei mbietc, mv dungx dorh mbuo nyei mbietc mingh hemx mienh, mv dungx dorh mbuo nyei mbietc mingh zioux mienh, mv dungx dorh mbuo nyei mbietc mingh houv waac mienh, mv dungx dorh mbuo nyei mbietc mingh gorngv la'hlopv nyei sic. Liuz maiv dungx gorngv waac-doqc bun mbuo nyei cai-doix yiem hmuangv doic gu'nyuoz dongh mbuo hnamv jiex wuov deix naaic, mbuo oix zuqc buang waac ninh mbuo, mv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov da'hlaau, hlaau mv douc Ging-Sou, maaih dorngx njaaux mbuo camv gau. Mv douc Ging-Sou njaaux mbuo camv gau, naaiv benx hlaau Ging-Sou nyei waac fai nzutv zunv Ging-Sou nyei waac. Longc jienv nyei setv mueiz waac dongh wuov Ging-Sou duqv juix bun mbuo se hnangv nor, oix zuqc dongh diuc hnyouv. Se gorngv i hmuangv maaih dongh diuc hnyouv nor, zeiz nyei, maaih dorngx maiv horpc doic, meih maaih dorngx meih nzaeng meih nyei buonc, yie nzaeng yie nyei buonc. Mv baac i hmuangv gu'nyuoz hnangv yie gorngv nor, ndo wuov nyei, mv horpc zuqc gorngv maaih dauh hingh maaih dauh suei, weic zuqc ndo wuov nyei, suei naaic domh nzoih suei, hingh domh nzoih hingh, duqv longx domh nzoih duqv longx, duqv waaic domh nzoih duqv waaic. I hmuangv gu'nyuoz naaic ninh hnangv nor, benx hnangv mbuo waac yietc kuaaiv fangx wuov, meih waac yietc kuaaiv fangx daaih fai i hmuangv juangc jienv mingh aamx yietc kuaaiv fangx daaih, aav dangh kuaaiv fangx naaic maaih haaix nyungc ga'naaiv ndiepv zuqc nor, ninh ziangh kuaaiv fangx yaac waaic, fai maaih haaix nyungc mv benx nyei jauv ndo wuov nyei zoux zuqc kuaaiv fangx waaic nor, mv zeiz kungx nqox ganh waaic hnangv fai mv zeiz kungx auv ganh waaic hnangv, ziangh kuaaiv fangx ninh waaic mi'aqv nyungc. Jiex mingh hnangv nor, laanh korv-lienh laanh. Se gorngv auv mau, nqox oix zuqc korv-lienh auv. Se gorngv nqox mau, mau yiem za'eix fai, mau yiem cong-mengh fai, mau yiem banh zeic fai, mau yiem haaix nyungc, laanh korv-lienh laanh. Weic zuqc mbuo benx yietc norm sin nyei mienh, benx yietc nyungc hnyouv nyei mienh. Liuz aeqv, gorngv mbuo mv korv-lienh doic nor, hnangv nor mbuo caeqv doic mi'aqv. Liuz aeqv, Saadaan yaac a'hneiv gau mbuo. Haaix zanc mbuo Giduc mienh nzaeng jaax naaic, Saadaan oix gau, mienv oix gau, weic zuqc zoux bun mbuo ndau mv horpc fim dongh eix liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei sienx fim mau njiec. I hmuangv maiv horpc doic daaih, maaih deix daaih naaic guangc mv fu-sux Tin-Hungh, ndo wuov nyei bungx ndortv zien leiz. Taux ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix, mbenc ziangx mingh zoux leiz-baaix, i hmuangv nzaeng jaax daaih aav dangh daaih naaic mv mingh zoux leiz-baaix aqv, fu'jueiv yaac mv duqv mingh zoux leiz-baaix aqv. Hnangv naaic Saadaan oix gau, haaix zanc i hmuangv nzaeng jaax, hmuangv doic nzaeng jaax naaic, mienv oix gau, jangx jienv oc. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaiv benx yietc nyungc za'eix haih laanh zuqc mbuo mingh fu-sux Ziouv fai buoqc zaangc Ziouv nyei jauv. Jiex daaih mbuo aengx mangc mv deix naaiv yietc zungv hlaau Ging-Sou nyei waac hnangv. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei cien-ceqv, hnamv jiu-baang doic. Mbuo nyei jiu-baang doic laangz zaangc mienh, ninh mbuo maaih sic mv dungx mingh gorngv doqc ninh mbuo. Ninh mbuo hmuangv doic mv horpc fim dongh eix, mv dungx mingh gorngv doqc ninh mbuo, mv baac tengx jienv ninh mbuo daav za'eix, tengx jienv ninh mbuo cuotv za'eix daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv longx. Mbuo Giduc mienh dauh dauh mbuo yaac oix bun duqv longx caux mbuo fih hnangv nzengc. Laanh zoux longx bun laanh. Ging-Sou ndo wuov nyei, taux ziangh hoc nzaeng nyei ziangh hoc nzaeng, gorngv dongh mv deix hnyouv nyei dorngx gorngv liuz, meih aengx zoux longx bun yie, yie zoux longx bun meih. I hmuangv gu'nyuoz gengh oix zuqc hnangv nor, laanh zoux longx bun laanh weic zuqc ganh dauh naaic ninh mbuo mv guaax hnyouv taux mbuo i hmuangv lorqc, mv guaax hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic lorqc. Mbuo ganh naaiv aqv, oix zuqc hoqc zoux longx bun mbuo nyei doic, zoux longx bun mbuo nyei auv, zoux longx bun mbuo nyei nqox nyei. Laanh zoux longx bun laanh. Nzaeng liuz guangc njiec, tov zuiz nyei ziangh hoc tov zuiz, nyiemc zuiz nyei ziangh hoc nyiemc zuiz, liuz aengx zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Naaiv yietc norm dorngx aqc jiex bun m'jangc dorn. Yie haaix zanc yaac dorh hnangv oix zuqc mborqv, dorh ndau mborqv mborng mborqv m'jangc dorn gauh camv, weic zuqc yie ganh yaac benx yietc dauh m'jangc dorn. Maaih ziangh hoc naaic gengh hnyouv ngaengc nyei. Hnangv gorx-kaeqv nor, ndau wuov nyei gauh muangx waac gorx-kaeqv nor nziex mv nangc zuqc ndau wuov nyei gorngv taux nyiemc ganh zoux faix nyei jauv, buatc gorx-kaeqv zoux duqv longx haic bun kaeqv nyaam oc. Mv baac maaih ziex dauh m'jangc dorn naaic maiv kangv nyiemc ganh zoux faix, jang mbang ngaengc nyei, nqorngv mbang ngaengc nyei. Ndau wuov gengh buatc ziex dauh m'jangc dorn naaic gengh aqc gau, hoic ninh mbuo auv kouv gau, dorngc yaac maiv laengz dorngc, horpc zuqc goiv hnyouv yienc fiem-fingx yaac maiv goiv, maiv yienc, ganh dauh mingh njaaux ganh dauh mingh donv yaac maiv zipv, yietc zei donv yietc zei njaaux, ninh yietc zei qiex jiez, ninh yietc zei ndau wuov butv camv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn gengh haiz tengx ninh mbuo nyei auv hnyouv mun gau, weic zuqc ninh mbuo nyei nqox hnyouv ngaengc haic, mv kangv nyiemc ganh zoux faix yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Ndau wuov nyei, mbuo nyei nqox ciouv, mbuo yaac mv zuqc caux jienv ninh ciouv. Mbuo nyei auv ciouv, mbuo yaac mv zuqc caux jienv ninh ciouv. Mbuo nyei nqox mv ziangh horngh mingh hopv diuv, mingh buov in-mbiaatc, mbuo yaac mv zuqc caux jienv ninh mingh zoux. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih camv gau, yie tov mbuox mbuo, maaih ziex dauh m'jangc dorn mingh ndouv zinh caux jienv doic mingh hopv diuv, ninh mbuo nyei auv maiv oix, mv bun ninh mbuo nyei nqox mingh ndouv zinh, mv bun ninh mbuo nqox mingh hopv diuv. Hnangv haaix nor zoux yaac noic mv duqv ninh mbuo nyei nqox. Setv mueiz daaih hnangv nor, se binh aqv, hnangv ndouv wuov nyei, yie mv ndouv ninh dorh hmuangv doic nyaai mienh ndouv, yie caux jienv ndouv aqv. Ndouv wuov nyei, yie mv hopv ninh mingh naaiv caux jienv doic hopv. Nzuonx taux biauv daaih yaac ndouv wuov nyei, oix zuqc yie liuc leiz haaix zanc yaac mbenc nyanc mbenc hopv bun ninh nyei doic yiem biauv daaih hopv hnangv. Hnangv naaic yie caux jienv hopv aqv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn maiv haih hingh nqox liuz zanc naaic, nqox ndouv yaac caux jienv ndouv, nqox hopv yaac caux jienv hopv, hopv gau maaih ziex dauh m'sieqv dorn yiem mv gorngv ganh norm deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh hopv diuv henv gau, m'jangc dorn zungv hopv mv ndongc ninh mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux, mbuo mv zuqc hnangv nor ndau wuov nyei ei jienv seix zaangc nyei jauv zoux. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc nzuonx bun ninh mbuo ni. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz maaih qangx meih gorngv doqc yie, yie gorngv doqc meih, mv baac meih mv zuqc jaauv win bun yie, yie mv zuqc jaauv win bun meih. I hmuangv gu'nyuoz naaiv mbuo mv zeiz benx win-wangv doic. Meih mv zuqc lorz qangx jaauv win yie, yie mv zuqc lorz qangx jaauv win meih, weic zuqc mbuo benx yietc norm sin nyei mienh. Ging-Sou gorngv daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo. Ndorm zinh nziouv hmuangx daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic mbuo nyei auv, daux gaux weic mbuo nyei nqox. Mv zeiz gorngv kungx maaih baengc ziangh hoc daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Nzaeng jaax nyei ziangh hoc nzaeng liuz zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun ninh mbuo, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo mv goiv hnyouv, mv baac mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo nyei hnyouv yaac goiv mbuo nyei hnyouv. Jangx jienv oc, yietc nyungc daux gaux nyei jauv mv zeiz gorngv kungx aapv Tin-Hungh goiv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox nyei hnyouv hnangv. Mbuo yaac mbuox Tin-Hungh zorc mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix leiz, goiv mbuo nyei fiem-fingx, daaih haih puix duqv mbuo nyei cai-doix. Maaih mienh camv gau kungx daux gaux weic yie nyei auv hnangv nor hnangv nor, yie nyei nqox hnangv nor hnangv nor, mv baac mv daux gaux weic ganh. Maaih deix ganh naaic zungv ndo wuov gauh qiemx zuqc ndo wuov Tin-Hungh zorc mbuo ganh. Hnangv naaic mbuo daux gaux ziangh hoc tov Tin-Hungh zorc mbuo ganh ndaangc, fingx mbuo ganh ndaangc, liuz daaih daux gaux weic mbuo nyei cai-doix. Haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc ni? Haaix norm hmuangv doic oix duqv orn-lorqc, haaix norm jaa-dingh oix duqv orn-lorqc, yaac oix ndo wuov duqv longx nyei hnoi naaic. Mbuo oix hnoi-hnoi duqv longx, mv zeiz hnoi baav duqv longx hnangv. Maaih mienh naaic kungx leiz-baaix hnoi maaih hmuangv doic ndo wuov mv nangc nzaeng jaax hnangv, weic zuqc oix zuqc juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Cuotv liuz leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi nzaeng jaax loh, nzaeng henv gau. Ndo wuov leiz-baaix yietv nzaeng taux leiz-baaix luoqc, taux leiz-baaix cietv, ov, naaiv ih hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, mbuo zuqc dingh njiec mv dungx nzaeng jaax, fai nzaeng gauh zoqc deix. Mv zeiz hnangv naaic. Haaix dauh oix zanc-zanc duqv orn-lorqc, haaix zanc oix duqv mbuo maaih yietc hnoi maaih yietc hnoi njien-youh, yietc hnoi maaih yietc hnoi orn-lorqc, wuov dauh oix zuqc gunv jienv ninh nyei mbietc. Maiv dungx gorngv waac-doqc bun mbuo nyei cai-doix, mv dungx gorngv waac-doqc bun mienh. Yietc lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie loc jaax maiv dungx houv mienh, maiv dungx zioux mienh, mv dungx ndo wuov nyei mienh zoux doqc bun mbuo ndongc haaix, mv baac mbuo nyei tin-dorngh Diex buatc nyei, Ziouv Tin-Hungh buatc nyei, ninh horpc zuqc dingc zuiz, bun ninh dingc zuiz, mv zeiz mbuo nyei buonc. Mbuo nyei buonc daux gaux weic ninh mbuo, liuz oix zuqc gunv jienv nzuih. Mbuo nyei nzuih naaiv gengh se ndo wuov nyanc hopv nyei jauv longx, longx fai mv longx, mbiaatc sui sopv kuv daaih zotv nzuih nzengc. Liuz ndo wuov nyei waac, longx nyei waac, waaic nyei waac yaac yiem mbietc cuotv daaih. Hnangv naaic, Ging-Sou daaih zanc-zanc mbuox mbuo zuqc gunv jienv, gunv jienv mbuo nyei mbietc. Mbuo nyei mbietc naaiv gengh maaih qaqv haic. Jienv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz jiu tong nyei jauv, nzaeng jaax nyei jauv. Liuz maiv dungx gorngv, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, mv dungx gorngv-baeqc nduov ganh. Hnangv naaic se benx setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac bun mbuo oc. Hnangv nor mbuo naaiv aac, se gorngv njiec mbuo naaiv nor, tov mbuox ndo wuov mienh muoz-doic gorngv bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo maaih yietc norm qorng-zeiv gorngv taux suang-ndiev nyei jiu tong nor, ndo wuov nziex oix zuqc mbuox mienh muoz-doic, ninh mbuo bungx muangx nyei ziangh hoc nor, fu'jueiv hnyangx-jeiv lunx wuov deix nziex oix zuqc bun ninh mbuo yiem lengh deix mv bei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc singx fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv bun mbuo haih mangc taux orqc, gorngv taux mbuo hmuangv doic m'jangc dorn nyei fiem-fingx, m'sieqv dorn nyei fiem-fingx mbuo daaih maiv fih hnangv jaax. Hnangv naaic nor mbuo daaih juangc jienv yiem, mbuo oix hnangv haaix nor bun mbuo hmuangv doic haih wuonv, mbuo haih maaih hmuangv doic dongh bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, se mbuo oix zuqc aengx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv jangx fin-saeng duqv nzutv zunv nor orqc. Mbuo oix zuqc horpc fiem dongh eix nyei yiem, yaac oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix. M'jangc dorn ceng hlo haic, oix ceng ganh hlo haic, zatv deix ganh njiec orqc, zatv deix ganh njiec. M'sieqv dorn oix zoux nzuih gorngv waac camv haic nor, mbuo aengx zanv deix nzuih, aengx gorngv waac gauh zoqc deix. Hnangv nor yie m'jangc dorn yaac oix zuqc goiv yienc deix, m'sieqv dorn yaac oix zuqc goiv yienc deix. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih puix duqv yiem duqv horpc. Weic zuqc hnangv naaic mv zeiz nor mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi lungh ndiev mienh orqc, hmuangv doic gu'nyuoz, Zinh ndaangc mbuo gorngv 10 doix aeqv, caeqv 3 doix, 7 doix haih longc duqv wuonv. Ih jaax hnoi lungh ndiev longc 10 doix caeqv mingh 7 doix, 3 doix haih longc duqv wuonv nyei aqv. Hnangv mbuo buatc taux gorngv gengh ih jaax hnoi ziex nyungc waaic jienv mingh, yie yaac maiv gunv meih, meih yaac maiv gunv yie, yie yaac maiv nyaangc meih, meih yaac maiv nyaangc yie, yie yaac gorngv doqc meih, meih yaac gorngv doqc yie, hnangv naaiv nor daaih guangc aqv. Naaiv se nqa'haav jiex naaic guangc, guangc nqoi. Mv baac naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix oc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei eix bun mbuo hnangv naaiv nor zoux, bun mbuo guangc, bun mbuo caeqv, bun mbuo guangc doic, zoux mun doic liuz guangc doic, mv zeiz nor. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maiv hnangv doic, mv baac hnangv haaix nor haih zoux daaih haih yie caengx meih, meih caengx yie, yie dengv meih, meih dengv yie, yie tengx meih, meih tengx yie. Orqc, naaiv se Tin-Hungh bun mbuo maiv hnangv weic oix tengx jaax, dengv jaax. Mv gunv meih lorz 10 dauh fih hnangv nyei daaih mv haih hnangv jaax. Mv gunv meih lorz 10 dauh m'sieqv dorn, maiv maaih haaix dauh haih hnangv mbuo oix nyei hnamv nyei weic zuqc nyungc benx i norm nyei nqorngv-famv yaac benx i dauh mienh yaac hnamv nyei jauv hnangv haaix yaac maiv fih hnangv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv oc mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo haih i dauh auv nqox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo fiem-fingx maiv hnangv jaax, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih zatv ganh liuz aeqv, puix laanh puix duqv horpc laanh. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo yaac ceix en ceix fuqv bun mbuo bieqc daaih yiem naaiv deix hmuangv doic, bun mbuo haih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh se mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo. Mv gunv mbuo dorngc mbuo yaac laanh haih guangc zuiz bun laanh. Mv gunv nqox ba'laqc ceng hlo haic mv baac mbuo haih zipv duqv ninh weic zuqc Tin-Hungh yaac zipv ninh orqc. Fai mv gunv mbuo auv gorngv waac camv haic orqc, mbuo haiz dimv duqv mv baac oix zuqc zipv ninh weic zuqc Tin-Hungh yaac zipv ninh. Laanh hnamv laanh, mbuo yaac laengz zipv ninh daaih yaac orqc. Zinh ndaangc oix longc nyei ziangh hoc mv zaah longx deix ni, longc daaih nor mv haih goiv yienc nor oc, mv haih goiv hnyouv oc. Orqc, hnangv naaic nor mbuo laengz ngaengc waac caux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, caux jiu-baang mienh nza'hmien yaac caux ziex dauh mienh yaac hnangv nor mbuo laanh tengx jienv laanh, laanh hnamv laanh ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, nor laengz zingh yiem naaiv deix orqc, maaih dauh dorc fiev daaih gorngv, o, yie mbuo maaih deix wuov zoux ong wuov deix nor heuc ong-siaam nor, orqc, heuc hnamv nyei heuc ong-siaam oc. Liuz liuz mv dauh dorc ninh gorngv, yie ganh nor mv gaengh zoux gux, yie heuc, yie nyei nqox heuc ong, naaiv se heuc hnamv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz duqv gorngv waac, duqv jiu tong waac, duqv fiev daaih orqc, maaih ziex dauh yaac duqv fiev waac daaih orqc, maaih deix yie mbuo duqv doqc, maaih deix mv duqv doqc, yaac zatv mbu'ndoqc nyei daaih yaac gorngv laengz zingh nyei waac daaih orqc, yaac gorngv jiu tong daaih ziex nyungc nyei jauv orqc. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh dongh meih mbuo duqv maaih qangx bieqc taux naaiv daaih orqc, Iu-Mienh dienx taaih hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz yiem naaiv deix camv dongh mbuo hoqc hiuv taux eix leiz caux fiem-fingx. Hnangv nor mienh muoz aac, m'jangc dorn nyei eix leiz Tin-Hungh zeix daaih mv fih hnangv, mv fih hnangv caux m'sieqv dorn nyei, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo orqc, m'jangc dorn m'sieqv dorn haih dengv jienv jaax orqc, horpc nyei orqc, puix nyei orqc, wuonv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv orqc. Nor fin-saeng oix maaih hnyouv aengx jaa deix dien setv mueiz naaiv fai yie gorngv liuz, liuz dangh gauh kaeqv aengx maaih deix hnyouv jaa fai orqc, hnangv naaiv nor. Mbuo mienh muoz doic duqv hiuv gorngv mbuo jiu tong nyei jauv yietc liuz mv haih hoqc mv dorngx. Mbuo zoux longx bun doic nyei jauv yietc liuz mv haih zoux mv nzengc. Baac Singx Lingh tengx jienv mbuo yietc nzunc fingv deix, yietc nzunc fingv deix, mbuo hoqc zatv mbuo ganh njiec, mbuo daux gaux camv deix, mienh muoz doic. Dongh wuov nzaeng jaax maac, maaih hmuangv doic, maaih la'nyauv nyei sic camv wuov, weic mbuo nyei cing-mborqc mv nangc taux ndau maac. Gorngv i hmuangv gu'nyuoz mbuo ndo wuov lorz qangx gueic jienv daux gaux, meih yaac caux yie juangc jienv gueic jienv daux gaux, meih daux gaux weic yie, daux gaux weic meih nor, za'gengh tengx mbuo zanv duqv ziex nyungc camv haic. Ih jaax hnoi mienh nyei cing-mborqc ngaengc haic, mv kangv i hmuangv juangc jienv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ndo wuov nyei, yie sienx gorngv mv gunv mbuo ndongc haaix aqc, mbuo dorng jaa nyei jauv ndongc haaix aqc, nqox caux auv nyei fiem-fingx ndongc haaix aqc bun doic, da'faanh mbuo haih juangc jienv gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien daux gaux, Tin-Hungh haih zorc nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih tiuv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh haih goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx yiem ziex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo daaih kungx ei mbuo nyei nzuih, ei mbuo nyei hnyouv ngaengc, ei mbuo nyei ga'qiex nor daaih, mv gunv hnangv jangx laaix gorngv nor, mbuo dorng jaa caux mbu'ziex baeqv mbu'ziex ziepc dauh, ninh nyei sic daaih hlo jienv mingh maiv haih nzengc, weic mbuo baamh mienh mv kangv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor, ndau wuov nyei i hmuangv oc, hoqc juangc jienv, gueic jienv daux gaux, meih nanv jienv nyei buoz, nanv jienv meih nyei buoz daux gaux yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nyei cing-mborqc taux ndau maac, mbuo nyei sic oix gauh zoqc njiec liuz, mbuo oix maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv, maaih hnyouv qaqv gauh camv faaux. Laengz zingh fin-saeng duqv tipv deix oc. Naaiv yie yaac laengz zingh laai duqv tipv camv nyei oc. Naaiv gorngv taux eix leiz taux fiem-fingx nyei jauv hmuangv, yiem wuov hmuangv doic naaic gengh fin-saeng njaaux duqv longx, njaaux duqv ndaauv nyei. Se gorngv mienh muoz muangx liuz haiz mv nangc bieqc hnyouv naaic, da'nqaang mingh oc, da'nqaang mingh wuov siou jienv, corc siou jienv yie mienh dienx taaih wuov maaih, naaiv se benx da'betv nzunc aqv. Zien-zien nor benx da'juov nzunc lorqc, mv baac da'cietv nzunc nor mbuo se hnangv gorngv naaic dorngx mbuo buangh ndau wuov aqv, gorngv buangh yietc buonc, benx da'cietv yietc buonc wuov, yietc nqanx wuov. Naaiv se benx da'betv nzunc. Yie buatc fin-saeng njaaux duqv muonc, njaaux duqv camv nyei. Se gorngv mbuo muangx liuz mbuo jangx mv duqv nor, da'nqaang mingh lorz duqv nyei oc. Laengz zingh mbuo mienh gunv binc da'nqaang mingh lorz duqv nyei. Yaac cingx jangx laai gorngv, yaac caux fin-saeng gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Fin-saeng yaac beiv duqv longx haic. Mv baac yietc nyungc naaiv yie buatc ndau wuov, yie aengx tipv dien. Naaiv se gorngv mbuo hmuangv doic nyei jauv naaic, hnangv mbuo kungx mangc mbuo nyei cai-doix hnangv, mv mangc mbuo ganh. Hnangv gorngv mbuo mv mangc gingx, hnangv Ging-Sou benx gingx, hnangv fin-saeng gorngv ndau wuov, hnangv gorngv oix zuqc gueic njiec, mbuo gengh oix zuqc mangc gingx nor mbuo buatc mbuo ganh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo buatc mbuo ganh. Se gorngv ndau wuov mienh zorqv ziex norm ndau wuov waac-beiv daaih gorngv, se gorngv mbuo zorqv mbu'ndoqv nuqv dieh dauh nor, yietc norm mbu'ndoqv nuqv dieh dauh hnangv, mv baac buo norm mbu'ndoqv daaih nuqv mbuo ganh. Yaac Ziouv Yesu yaac gorngv ndau wuov, se gorngv mbuo buatc mienh nyei m'zing naaic, buatc la'fapv nyei mienh m'zing, mv baac mbuo nyei m'zing naaic ga'sie buatc yietc ndunh, yietc ndunh ndiangx dapv jienv, mbuo yaac zungv mangc mv buatc. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaic, mbuo ganh mangc deix mbuo ganh. Mbuo mv gorngv taux mbuo nyei m'sieqv dorn fai mv benx, fai mbuo gorngv taux mbuo nyei m'jangc dorn mv benx. Se gorngv mbuo mangc deix mbuo ganh, mbuo ganh mangc buatc mbuo ganh aqv, mbuo i dauh daaih fih hnangv nyei lorqc. Meih yaac qiemx yie, yie yaac qiemx meih. Mbuo se daaih haih zoux mbuo nyei hmuangv doic kuh yiem mv nangc, maaih da'hauv hauv jauv la'haaix. Yaac yie buatc fin-saeng njaaux nyei mueiz jauv naaic za'gengh gorngv duqv longx aqv. Mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei m'sieqv dorn, m'sieqv dorn oix zuqc taaih. Mbuo hnamv mbuo nyei m'sieqv dorn, m'sieqv dorn oix zuqc taaih m'jangc dorn, mv longc beiv dieh dauh la'haaix. Se gorngv mbuo zoux buonc mbuo hnangv nor ba'laqc, hnangv gorngv ba'laqc zoux mun dieh dauh fai maiv taaih dieh dauh fai nor, mbuo ganh zoux bun mbuo ganh mun, mbuo ganh hmuangv doic ganh ndortv njiec. Naaiv se laengz zingh fin-saeng, dongh fin-saeng gorngv daaih nyei se longx haic. Yaac laengz zingh laai oc, laengz zingh laai, laai tengx dorh jienv aengx jaa tipv duqv muonc haic oc. Gorngv taux ong nzengc mingh, gorngv taux naaic ziex dauh, gorngv taux mbing nzengc, se laengz zingh oc. Se ih muonz naaiv se mbuo ziangh hoc jiex nor mbuo njiec nzengc mbuo naaiv. Ninh naaiv jaa fin-saeng gorngv deix setv mueiz waac gorngv dieh norm leiz-baaix oc, dieh norm leiz-baaix naaiv, gorngv taux suangx-ndiev nyei jauv nor, muangx nyei mienh, tov muangx nyei mienh mbuo ganh oix zuqc mbungh longx deix oc. Mbuo ganh muangx nyei ziangh hoc nor mbuo mv nungx se gorngv maaih fu'jueiv yiem fatv fai, dongh ninh mbuo lunx diuc baan yiem fatv fai mv horpc zuqc muangx deix jauv nor mbuo leih mv dien, mbuo ganh se-lengc mv dien. Mbuo mv oix bun fu'jueiv duqv haiz mv deix jauv la'haaix oc. Mv deix jauv naaiv se benx ndau wuov waac-ndo, benx domh mienh nyei waac nyungc nor, se mbuo ziangx, mbuo ziangx oc. Mv baac dieh norm laah, dieh norm leiz-baaix nor mbuo yiem haaix norm dorngx baeqv? Ov, hnamv daaih yiem huaav Mungv Naan, yiem Mungv Naan บ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือ. Yie yaac mingh Mungv Naan njang hnoi, deix njang hnoi hmuangx ninh yie mingh aqv, njang hnoi la'aac ninh yie mingh Mungv Naan yiem taux leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic bei, mingh buangh deix mienh muoz yiem Mungv Naan wuov bung yaac maaih deix gong yiem bung oc, maaih siang maaih ganh fingx mienh, ninh mbuo yaac oix longc dienx taaih nyei gong yiem ninh mbuo fingx mienh nor, naaiv se mingh buangh deix ninh mbuo. Tov mienh muoz tengx daux gaux oc, tengx daux gaux deix. Naaiv mv douc naaiv se benx deix naaiv wuonh baengc naaiv mingh buangh haaix dauh naaiv se mv baac da'haiz faix fim deix nyei. Mv zeiz mbuo, mbuo mv zeiz faix fim mienh lorqc, mbuo ganh zuqc faix fim mbuo ganh. Mv hiuv duqv mbuo ganh haaix dauh mingh bun ninh mbuo fai, ninh mbuo gamh nziex mbuo, mbuo yaac gamh nziex ninh mbuo. I dauh daaih gamh nziex naaic zuqc faix fim camv deix nyei. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux. Se laengz zingh. Liuz naaiv aengx taux ndau wuov, mv hiuv duqv se gorngv hnamv yie mv gaengh mingh jiex Mungv Naan aqv, aav laaix mingh jiex naaiv mv hiuv duqv gorngv internet nyei jauv wuov ndongc haaix henv. Mv baac yie ganh naaiv zorqv deix internet nyei lorqc, yie ganh maaiz deix internet daaih dapv jienv nyei phone mingh naaiv longc, longc yie wuov phone. Mv baac se gorngv naaiv se hnyouv nor mv oix bun ndortv, mv baac se gorngv nziex haih maaih qangx gorngv internet maiv hingh maiv henv nor nziex haih maaih haaix nyungc la'nyauv sic mv bei nor se tov zuiz ndaangc gorngv mbuox mienh muoz ndaangc. Laaih maaih deix hnyouv tiv fai? Hnangv nor setv mueiz oc, dangh mbuo maaih daux gaux weic mienh muoz oc, nor ninh mbuo fiev daaih. Liuz aengx jangx maaih dauh gorx ninh fiev daaih oc naaic gaax, naaiv mbuo zoux nyei weic sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv fai? Dau gorngv, mv zeiz oc, mv gunv da'yietv yie mbuo sienx nyei mienh yie mbuo taan cuotv naaiv bun sienx mienh, mv baac mv gunv mv sienx nyei mienh mv baac gunv bieqc daaih muangx oc, weic se gorngv haih muangx liuz haih tengx duqv meih mbuo nor, gunv muangx liuz yaac dorh mingh longc yiem meih mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaiv nor dauh nduov wuov, se gorngv fin-saeng njaaux hmuangv doic wuov nyei guanh ndoqv naaiv nor, yie fungx bun nduov wuov, yie maaih ziex guanh dongh nduov wuov mv sienx nyei guanh. Yie fungx bun nduov mbuo. Naaiv se yie buatc fin-saeng njaaux nyei naaic za'gengh mv daan sienx fai dongh maiv sienx nyei, yie buatc njaaux duqv zuqc haic. Mbuo weic zuqc mbuo hmuangv doic nyei jauv, maiv sienx nyei mienh mbuo yaac daaih horpc zuqc, zuqc maaih mv deix waac njaaux mbuo nyei, nor yie fungx bun da'nyeic guanh nyei. Liuz hnangv nor wuov setv mueiz oc, naaiv dauh dorc Yienc Hendrick ninh gorngv, yie tov laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv camv oc. Yaac ceix fuqv bun baengh orn nyei oc. Hnangv naaiv nor naaiv dauh dorc ninh fiev waac daaih bun taux mbuo, bun fin-saeng, bun taux mbuo yietc zungv oc, duqv maaih buonc zoux gong nyei mienh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh dorc Yienc fai caux ziex dauh oc, dongh fiev daaih nyei. Hnangv nor setv mueiz tov nyiec zinx fin-saeng aengx maaih buonc daux gaux weic naaiv oc, setv mueiz nyei. Da'yietv dauh oc, naaiv dauh ninh gorngv tov, ninh nyei mbuox fiev daaih mv nangc haih doqc, mv baac ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei nqox oc, ninh nqox jomc yiem Ziouv wuov bung nor oc. Hnamv daaih mbuo hiuv duqv gorngv daaih sienx fim nyei jauv oc. Liuz aeqv, Fongc Jiem ninh gorngv tov daux gaux weic ninh oc, jaaiv mun kouv haic, souv aqv, souv zungv souv maiv zaqc aqv nor oc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc. Aengx taux wuov dauh dongh mbuo duqv daux gaux weic jiex daaih nyei oc, wuov dauh Ceng Linh caux Kamv Sorn nor oc, dongh ninh mbuo guangc Tin-Hungh mingh yiem wuov Laauh deic, ninh nqox yaac buov ndie-biouv, ninh nyei dorn yaac buov ndie-biouv oc. Hnangv nor ninh mbuo gengh kouv nyei. Hnangv nor tov daux gaux weic. Aengx caux naaiv dauh Zeux Ndinh Jaaux nor oc, ninh gorngv daux gaux weic ninh oc, sienx fim mau haic nor oc. Liuz aeqv, setv mueiz aengx jaa yietc norm hoc dauh se tov fin-saeng yaac daux gaux weic yie mbuo oc, njang hnoi gauh kaeqv oc, kaeqv fuqv fin-saeng caux jienv Sen Zingh fin-saeng oc, Ziouv En fin-saeng daaih gapv zunv yiem naaiv mungv naaiv deic liuz, yie mbuo oix longc ziangh hoc oc mingh mangc deix jiu-baang doic oc, mingh camv norm dorngx nyei oc. Liuz aeqv, mingh taux wuov jiex Namh Luqv Laangz oc, วันพุธ wuov muonz yiem jiex Namh Luqv Laangz. Liuz aeqv, วันอาทิตย์ wuov hnoi oc mingh taux huaav wuov Huei Naang Nyiuv oc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, วันจันทร์ wuov muonz oc mingh wuov Huei Lih oc, mingh buangh jiu-baang doic camv norm dorngx camv norm laangz nyei. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic yie mbuo jiex mingh jiex daaih oc, haih baengh orn nyei, yaac duqv mingh buangh mienh muoz orn hnyouv mienh muoz oc. Duqv caux jienv mbuo mingh. Duqv fin-saeng caux jienv mingh nor, yie mbuo a'hneiv gauh laaic siec. Liuz nor, zinh ziang laah, yie buatc maaih i laanh ninh fiev daaih nor, dauh baav yie buatc ninh fiev daaih heuc dengx daux gaux hnangv, ninh mbuo mv fiev taux ndau wuov heuc daux gaux weic haaix nyungc. Mv deix nor yie gengh buatc hnangv gorngv gengh haiz gauh hietv hnyouv camv nyei, mv deix wuov deix mv hietv hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic naaic ninh mbuo mv haih gaamv duqv fiev njiec naaiv. Mv deix nor gengh buatc ndo nyei jauv nor, maaih i laanh oc, maaih i laanh nor, se yie maiv gorngv mbuox, se tov fin-saeng tengx daux gaux weic hnangv. Maaih i laanh, hnangv dauh maaih dorn jangc dorn, maaih dauh m'sieqv dorn. Naaiv ninh kungx gorngv heuc daux gaux weic deix yie mbuo oc, naaiv ninh gorngv. Naaiv yie hiuv duqv maaih, yie hiuv duqv nor ninh mbuo za'gengh maaih ndo nyei jauv oc. Weic zuqc fiev njiec naaiv, naaiv dongz zuangx haic nor, nziex mv maaih haaix dauh gorngv nziex duqv fiev. Mv deix jauv mv deix sic nor se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv taux meih mbuo nyei jauv oc, hiuv taux meih mbuo buangh nyei sic, dongh meih mbuo maiv gaamv duqv gorngv nyei sic Tin-Hungh zungv hiuv. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux deix oc. Mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic, mv gunv mbuo buangh zuqc hnangv nor, mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv gauh longx jiex mbuo haih hiuv. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux, mbuo zueiz bun Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo corc maaih maengc ziangh taux ih norm hnoi, ih norm muonz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev goiv yienc, baamh mienh goiv yienc, douh zong goiv yienc, yie mbuo nyei fiem-fingx goiv yienc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yietc liuz wuonv, yietc liuz nernh, Tin-Hungh maiv goiv yienc. Yie mbuo nyei qaqv haih nzengc, yie mbuo hnyangx-jeiv gox jienv mingh, Mv baac Ziouv Tin-Hungh yietc liuz maaih qaqv maaih lingc. Meih goux gunv nyungc-nyungc yiem tin-dorngh, njiec ndaamv-lungh, yiem koiv, yiem ndoqv, yiem mbienc, yiem baamh gen, nyungc-nyungc nyei hatc lingc hatc maaz yiem Ziouv nyei buoz. Yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, yie mbuo benx meih nyei miev-ciangv, dongh meih hnamv, dongh meih korv-lienh, taux meih ganh siev meih nyei maengc njiec baamh gen, caux yie mbuo yiem, hinc longx haic nyei nyungc zeiv bun yie mbuo buatc, yaac bieqc hnyouv yie mbuo gauh longx jiex yie mbuo bieqc hnyouv yie mbuo ganh nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih benx yie mbuo maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, benx yie mbuo ndaauh kaux dorngx. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv kauv hoqc nyei yietc zungv se yie mbuo tov ndoqv m'nqorngv bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh yiem tin-dorngh mangc njiec naaiv norm baamh gen. Ziouv Tin-Hungh buatc mouz laanh mienh yiem haaix, ninh mbuo zueiz haaix nyungc eiv, ninh mbuo yiem haaix nyungc biauv, bueix haaix nyungc coux, ninh mbuo nyei ziangh maengc ndongc haaix kouv, ndongc haaix longx, ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix orn-lorqc, Tin-Hungh buatc nzengc. Mv gunv yie mbuo yiem zuqc haaix norm ziangh hoc, yiem zuqc haaix norm cun-ciou, Ziouv Tin-Hungh, meih yaac bieqc hnyouv yie mbuo, meih yaac buatc yie mbuo, meih yaac hiuv duqv yie mbuo longx haic. Zaangc Diex aac, ih muonz ndaangc yie mbuo oix setv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx Fongc Jiem, Ceng Linh, caux Kamv Sorn, caux jienv Zeuz, ninh Jaaux, ninh mbuo aengx caux maaih camv dauh nyei dongh wuov duqv juix waac daaih. Maaih deix oix juix waac mv baac juix mv taux, fai mv mbienc mborqv nzaangc, mv mbienc fiev nzaangc nyei jauv. Yiem hnyouv ninh mbuo zungv hnamv jienv gorngv, Eiv, feix duqv hnangv haaix nor yie haih duqv yie nyei waac bieqc naaiv dienx taaih mingh bun ninh mbuo haih juangc jienv daux gaux weic yie. Dongh mv deix naaiv Ziouv yaac hiuv nzengc aqv. Dongh yiem hnyouv hnamv taux mv duqv juix waac bieqc fai mv bungx laangc gorngv cuotv nyei yietc zungv, Zaangc Diex Tin-Hungh, meih buatc meih hiuv. Mv deix mienh muoz maaih deix ninh mbuo haih benx ndortv hnyouv yiem sienx fim fai haih benx zuqc seix hnyouv yiem seix zaangc nyei jauv, yiem Saadaan geh hiuang orqv daaih fai yiem nyanc hopv nyei jauv zoux bun maaih baengc fai yiem eix leiz fiem-fingx nyei jauv zoux cuotv fai yiem yie mbuo ganh mv mbungh, yiem yie mbuo ganh koi hnyouv bun Saadaan bieqc daaih gunv, bun zuiz bieqc daaih gunv, bun aapv eix bieqc daaih gunv fai weic yie mbuo caqv-bouc buangh zuqc nyei jauv fai weic buangh zuqc seix hnyouv nyei sic hoic zuqc fai. Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh jangx yie mbuo gorngv deix mienh nyei mbuox caux maaih camv haic dongh mv duqv gorngv taux, dongh yiem hnyouv duqv hnamv cuotv hnangv wuov deix, Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc aqv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv yiem yie mbuo nyei nzuih mv gaengh gorngv cuotv nyei, yiem hnyouv hnamv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Naaiv Ziouv aac, Ziouv tov juix Ziouv nyei naamh nyouz bun meih oc. Weic zuqc ih muonz yie mbuo juangc jienv gorngv maaih deix njien-youh orn-lorqc njiec jienv a'hneiv jienv jatv jienv muangx, mv baac maaih deix njormh jienv wuom-mueic nyiemv jienv yiem, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih jiex duqv ih muonz. Ninh mbuo cai-doic nyei jauv maaih sic hlo haic, hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic camv haic. Ih muonz mbuo duqv haaix nor haih bueix duqv lungh njang, taux njang ndorm yaac maaih camv haic. Maaih deix buangh zuqc baengc hoic ninh mbuo, maaih deix buangh zuqc la'nyauv nyei sic hoic ninh mbuo. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv aac, yie mbuo laanh oix tengx laanh yaac mv haih longx ndongc Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo hnamv yie mbuo nyei cai-doic yaac mv ndongc meih hnamv yie mbuo. Ndie-sai maaih za'eix ndongc haaix longx yaac mv ndongc Ziouv nyei za'eix. Hnangv naaic, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dongh butv baengc maaih baengc, maaih zeqc naanc hoic, maaih kuonx hnyouv deix yietc zungv yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih, zungv gorngv ninh mbuo mbuox mv junh, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc, Ziouv ganh bieqc hnyouv nzengc. Tov Zaangc Diex ganh sung Ziouv maaih qaqv nyei buoz, maaih lingc nyei buoz, nernh haic nyei buoz, njiec daaih zorc mouz laanh mienh nyei buonv-sin, ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo lingh wuonh nyei baengc oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih benx yie mbuo ndie-sai, orn hnyouv sai, yaac benx yie mbuo fin-saeng zorc yie mbuo, fingv yie mbuo. Se gorngv yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx zoux cuotv sic, zoux cuotv la'nyauv nyei jauv hoic yie mbuo nyei hmuangv doic, hoic yie mbuo nyei cai-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tiuv yie mbuo, bun yie mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh, bun yie mbuo cing-mborqc mbienc nyei gueic njiec taux ndau, lorz Ziouv tov Ziouv nyei mienh, mv zeiz zoux hnyouv ngaengc nyei mienh oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih fingv yie mbuo Iu-Mienh. Yie mbuo Iu-Mienh mv fingx zoqc nyei, yiem lungh ndiev yaac mv camv, mv baac Tin-Hungh zungv hnamv yie mbuo camv haic. Tov Ziouv ganh ceix yie mbuo faaux. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo yiem horpc yiem puix meih. Lengc jeiv nyei dongh sienx Ziouv mv deix bun yie mbuo benx dang benx nzauv, mv gunv yie mbuo yiem haaix, bun yie mbuo jangx jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv zeiz heuc yie mbuo benx dang benx nzauv, mv baac yie mbuo benx jienv aqv. Dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei ziangh hoc wuov, yie mbuo zungv tiuv yie mbuo nyei maengc benx jienv nzauv, benx jienv njang aqv, bun yie mbuo hnangv nor ziux jienv mingh. Setv mueiz daaih tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv caux jienv Sen caux jienv Lai, ziex dauh Ziouv nyei bou, oix cuotv mingh mangc jiu-baang. Mv lauh naaiv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih Ziouv ganh yuonx jauv oc. Jauv zaangc mbiaangc, jauv zaangc la'nyauv nyei jauv, haih buangh zuqc sic, buangh zuqc baengc, naaiv COVID baengc yiem ziex norm dorngx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx hatc jienv mv deix COVID baengc, dangv jienv mv deix COVID baengc. Mv gunv ninh mbuo mingh taux haaix buangh jiu-baang yaac mv maaih baengc nyiex doic, mv baac haih duqv bungx laangc nyei, haih duqv maaih cong-mengh nyei, orn-lorqc hnyouv nyei, taan Ziouv nyei hnamv, taan Ziouv nyei doz, taan Ziouv nyei njang-laangc bun taux qiemx zuqc orn hnyouv nyei mienh, qiemx zuqc fingv nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc meih nyei bou gorngv cuotv nyei waac maaih eix leiz yaac maaih hieh-soux, bun muangx nyei mienh yaac haih duqv zipv orn hnyouv, bun Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo yietc zungv bou oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yie mbuo mv haih zoux, mv baac yie mbuo haih tov, liuz yie mbuo yaac haih sienx, yie mbuo yaac bungx hnyouv bungx laangc meih, gorngv Ziouv ganh oix zoux ziangx yiem yiemc meih dingc daaih nyei gong. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv mienh muoz-doic ih muonz duqv siev jienv ziangh hoc daaih caux jienv juangc kauv hoqc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic baengh orn nyei bueix jiex muonz, yaac bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv nyei jangx ndorm jiez sin daaih yaac maaih buonv-sin wangc siangx nyei mingh liuc leiz ninh mbuo nyei gong-bou oc. Dor-ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Naaiv se laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, caux jienv yiem taux ih zanc. Laah nqa'haav laaix nyungc naaiv mbuo ประชาสัมพันธ์ dien gorngv deix mbuox mienh muoz oc, nduov taux aav lamh taux naaiv Yesu cuotv seix zipv naaiv, yie mbuo yiem dienx taaih naaiv yie mbuo jangx zuqc hiuv duqv mbenc deix haaix nyungc ga'naaiv benx zingh nyeic bun taux nduov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo mienh muoz maaih ziex dauh gan jienv muangx duqv lauh oc, benx doic hnangv gorngv duqv jiu tong caux doic haic, laanh hnamv laanh, laanh hiuv duqv laanh longx haic. Nor mbenc deix zingh nyeic bun yie mbuo caux aav laai, yie mbuo caangh laangh nor yie mbuo se zoux deix lui, zoux deix lui, laanh benx lui-siqv oc, lui-siqv. Mbuo mienh zoux deix lui-siqv nor fungx bun dauh dauh. Nor tov tengx jienv daux gaux weic deix gaax hnangv haaix nor fungx duqv taux mbuo. Yie hnamv daaih janx-zei bun ninh haiz gengh se haiz korv-lienh haic lorqc, mv baac hnamv daaih ndongc haaix aqc zuqc fungx taux. Nor aav lamh hnamv daaih bieqc wuov norm hlaax naaiv mbuo mangc gaax haih hnangv haaix nor tov mbuo nyei yiem nyei dorngx, yie mbuo haih fungx duqv taux. Se daux gaux weic mv deix jauv oc, gorngv haih fungx duqv taux. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei en hlo haic yiem ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi naaic mbuo bun deix zingh nyeic diex dauh nyungc. Hnangv naaiv se ih muonz se baengh orn nyei buonc njang oc laah. Zaangc mienh muoz yietc zungv baengh orn buonc njang. Fin-saeng aac, baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix loh, fin-saeng aac. Baengh orn oc, mienh muoz-doic yietc zungv. Baengh orn. Hnangv naaiv ih muonz duqv jiex jangx jiez gorn mbuo mv duqv bungx diuh nzou se gorngv hnamv. Naaiv mbuo zuqc bungx diuh nzung oc, weic zuqc fin-saeng gorngv se mbuo zuqc gorngv hnamv taux mbuo nyei cai-doix. Hnangv naaiv Tin-Hungh ceix fuqv oc, nqa'haav laai muangx diuh nzung. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maiv noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, sieqv jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu.